แต่วันนี้ตอนนี้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวขอเชิญแขกของเราครับจะแนะนำทีละคนเลยแล้วกันนะครับก็คนแรกของเราเนี่ยคือเป็นคนที่ดู developer ของ Google ทางเซาท์อีสต์เอเชียเลยครับก็คนนี้ไม่ว่าจะเป็น Product อะไรแต่ Android Home API ต่างๆ Map YouTube อะไรเงี้ยติดต่อเขาได้เลยตรงครับหรือว่าจริงๆเราก็ติดต่อ GDG ได้แต่ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยคือคนนี้เขาจะดูแล GDG แล้วก็ดูแล developer ของตัวทุกคนนะเชิญคุณอามิตนะครับขึ้นมากล่าวเปิดงานครับ Everyone please welcome Mr. Amit to give an opening speech for us. Thank you very much. I hope whatever he said was nice. So thank you very much, Mo, for getting this together at a relatively short notice. I was planning to come here for the last couple of weeks. I was here in February earlier when Mo was running the Dart Flight School, and really enjoyed the visit, interacting with a lot of developers at that time. And I'm very happy to be here again with two of my colleagues as well, who are actually going to do the more enjoyable parts, of the evening. So I'll not take much of the stage time. With regards to my role, I run the developer relations team for Southeast Asia. That's a lot of countries, working closely with developers, startups, and making sure that you really understand the value Google brings to you as a developer. Android, Cloud, YouTube, Chrome, so many products that we have available. We want to be sure that anything that you're working on, you are really successful. So in terms of running training programs, in terms of organizing these kind of meetups, our group, which is based out of Singapore, we work closely with Google developer groups. So we have about 40 chapters in the region, and we organize regular meetups, training sessions, hackathons. We just get together so that there is knowledge sharing that happens. You learn from each other's experiences, and very often we would love to also ourselves come and share new things that are happening at Google and make you aware of them. So today we'll have Tony and Adam spend some time talking about Android wearables, monetizing your apps in Google Play. So lots of interesting stuff, and I just want to you to have a good time here. We'll be around after the event as well. So talk to us, let us know any issues, any interesting things that you're doing with our platforms. We love to have an engaging discussion. So with that, I'd probably hand over to Mike. Thank you.ก็ขอบคุณทางคุณเลวิทแล้วก็ทีมทาง Google อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ GDG ด้วยที่จัดงานวันนี้นะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้คนที่เข้ามาฟังเนี่ยโจทย์หนึ่งที่ปวดหัวไม่แพ้กันกับตอนพัฒนาแอปเนี่ยก็คือทำออกมาแล้วหาเงินยังไงใช่ไหมคะคือหลายๆท่านเนี่ยพอพัฒนาแอปขึ้นไปแล้วก็อาจจะหาเงินด้วยการติดแอปละกันแต่บางท่านอาจจะลังเลว่าuser ของเราเนี่ยน่าจะไม่ชอบแอดนะคือ user อาจจะ Android แล้วก็ลบแอปเราได้อย่างนี้นะคะคือก่อนที่จะไปตอบโจทย์ตรงนั้นเนี่ยว่าแอปของเราเหมาะสมกับการหาเงินด้วยรูปแบบการติดแอดไหมเนี่ยเราลองมาดูแล้วกันว่าeconomy หรือ ecosystem ของแอดเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรนะคะจริงๆแล้วเนี่ยแอดมันเกิดมาค่อนข้าง powerful มากเลยก็คือฟรีนะคะทุกคนชอบของฟรีหมดนะคะโลกของฟรีเนี่ยจะ
มีแนวโน้มว่าจะมีคนอยู่แน่นมากกว่าโลกของการเสียตังค์นะคะโดยง่ายว่าฟรีทีวีมีคนดูมากกว่านะคะเราไม่ลังเลที่จะหยิบฟรีแมกกาซีนกลับบ้านไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแมกกาซีนเสียตังค์เนี่ยเราอาจจะขอแอบเปิดดูก่อนว่ามีคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกิดขึ้นกับแอปพลิเคชันด้วยหรือ App Store ด้วยนะคะอย่างแอป Any กับ IDC เนี่ยก็ทำรีเสิร์ชออกมาว่าท็อป 1,000 แอปเนี่ยใน App Store เนี่ยอันนี้เป็นฟรี Wi-Fi นะคะขึ้นมาไม่ถูกจังหวะค่ะก็คือท็อปอย่างแอป Any นะคะก็คือทำรีเสิร์ชออกมาว่าท็อป 1,000 แอปเนี่ย 83% เป็นฟรีแอปก็คือดาวน์โหลดฟรีนะคะถ้าพูดถึงในแง่ของรายได้เนี่ยก็คือสัดส่วนรายได้ทั้งหมดจากท็อป 1,000 แอปเนี่ย 92% มาจากแอปที่เป็นฟรีดาวน์โหลดนะคะคือจะเห็นว่าคำว่าฟรีเนี่ย powerful มากนะคะแต่ว่าบางคนอาจจะแย้งว่าใช่เราชอบของฟรีกันแต่ว่าเราก็ไม่ชอบแอด user ไม่ชอบแอดจริงๆคำพูดคำนี้มันถูกแค่ครึ่งเดียวนะคะคือใช่คนไม่ชอบแอดแต่ว่าคนไม่ชอบจ่ายเงินมากกว่าไม่ชอบแอดทีนี้ประเด็นมันเลยอยู่ที่ว่าอาจจะไม่ใช่ว่าแอดไม่ดีละแต่ว่ารูปแบบในการพรีเซนต์แอดเนี่ยทำยังไงให้คนรู้สึกว่าไม่แอนนอยมากกว่านะคะที่เป็นโจทย์สำคัญทีนี้เทคนิคของการเอาของฟรีมาล่อคนเข้ามาแล้วก็เพื่อที่จะโฆษณาสินค้าเนี่ยจริงๆคนไทยคุ้นเคยมานานแล้วไม่น่าจะว่าอันนี้น้องๆเด็กๆพอจะรู้จักหรือเปล่าจริงๆชอบก็เกิดไม่ทันนะคือเขาเรียกว่าเป็นหนังขายยาก็คือว่าเป็นยุคตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่2ที่บริษัทขายยาเนี่ยเขาเอาเทคนิคนี้มาก็คือว่าเอารถตระเวนไปตามท้องที่ต่างๆฉายหนังฟรีคนเข้ามาดูฟรีแต่แรกกับการที่ว่าอาจจะต้องดูโฆษณาขั้นจังหวะหนังบ้างนะคะคือพูดง่ายว่าเทคนิคของการให้ของฟรีแล้วก็หารายได้จากโฆษณาเนี่ยคือเป็นเทคนิคที่เก่าแก่โบราณมากแล้วนะคะทีนี้กลับมาดูที่ว่าแล้วทำยังไงถ้าเกิดว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยคืออยากจะหาเงินด้วยการแสดงแอดโจทย์คือว่าจะโชว์แอดยังไงให้ยูเซอร์ไม่น้อยให้ได้ผลมากที่สุดนะคะทีนี้หลายๆท่านเนี่ยจริงๆแล้วเวลาพัฒนาแอปขึ้นมาเนี่ยอาจจะลืมไปว่าเราทำแอปขึ้นมาเสร็จก่อนค่อยมาถึงคิดถึงขั้นตอนของการติดแอดแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่โชว์แอดเป็น effective ที่ดีเนี่ยเราควรจะดีไซน์ว่าแอดจะอยู่ตรงไหนตั้งแต่ขั้นตอนพัฒนาแอปพลิเคชันเลยนะคะเพราะจริงๆคือแอดที่ได้ผลดีเนี่ยก็คือว่ามันต้องโชว์ในกลุ่ม target ที่ถูกต้องโชว์ในจังหวะเวลาที่ถูกต้องโชว์ในความถี่ที่ถูกต้องแล้วก็โชว์ในแอด format ที่ถูกต้องนะคะคือถ้าเกิดตอบโจทย์ได้ครบตามแบบนี้แล้วเนี่ยคือไม่ต้องห่วงว่า user จะ annoy แอดหรือว่าไม่ต้องห่วงว่าเราจะไม่สามารถทำรายได้ได้มากพอเพื่อ cover ค่า development application นะคะอย่างยกตัวอย่างจริงๆแล้วเนี่ยในโลกของแอดเนี่ยมันไม่มีแค่แอดแบนเนอร์อย่างเดียวคือตอนนี้เทคโนโลยีของแอดเนี่ยก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะคือพูดง่ายๆว่าคนเริ่มเบื่อแอดเน็ตเวิร์กก็เลยจะต้องดีไซน์แอดขึ้นมาให้มันไม่น่าเบื่อนะคะมันก็จะพัฒนาอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะคะอย่างเช่นรูปแบบแอดของ full screen ad ที่ใช้ตอนที่ก่อนจะเปิดแล้วก็ปิดแอปอาจจะเป็นรูปแบบที่สำหรับแอปพลิเคชันนะคะก็คือว่าก่อนที่ user เนี่ยเขาก็จะกระโดดลงไป consume content ในแอปพลิเคชันเราเนี่ยเราก็โชว์แอดตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่าอัตราในการ participate กับแอดเนี่ยจะค่อนข้างสูงกว่าเมื่อเทียบกับว่าเขาจำเข้าไปในคอนเทนต์ของแอปเราแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างรูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งคอนเซ็ปต์ของการโชว์แอดก่อนเปิดแอปหรือหลังจากแอปเราเนี่ยจริงๆมันล้อคอนเซ็ปต์มาจากแมกกาซีนเลยนะคะเหมือนกับว่าพื้นที่โฆษณาบนแมกกาซีนที่ราคาสูงที่สุดเนี่ยจริงๆก็คือปกหน้ากับปกหลังadvertiser เนี่ยคนลงโฆษณาที่จะลงตรงนี้ที่สุดเพราะว่า1คือ impact 2ก็คือมันโชว์แอดในจังหวะที่ถูกต้องก่อนที่เขาจะเข้าไปดูคอนเทนต์ในแมกกาซีนเขานะคะหรือรูปแบบอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเราอาจจะดีไซน์แอดได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้อง interrupt คอนเทนต์ในเกมเราก็ได้นะคะยกตัวอย่างอันนี้ก็คือว่าเราสามารถเลือกที่จะโชว์แอดแทนที่เป็นแบนเนอร์โชว์ตลอดเวลาในเกมก็อาจจะโชว์จังหวะที่เขากำลังคอสเกมหรือกำลังจะอัพเลเวล
ปีก็ได้นะคะมันก็จะไม่แอนนอยนะคะหรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือเราอาจจะเลือกใช้แอดที่เป็นให้ incentive กับ user นะคะอย่างเช่นว่าตอนเขาเล่นเกมอยู่แล้วพลังหมดนะคะก็อาจจะเป็นเลือกที่จะ preview ad สิเพื่อแลกกับไอเทมเกมต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือเป็นยกตัวอย่างเป็นไอเดียว่านวัตกรรมของแอดสมัยนี้เนี่ยคือจำเป็นต้องหน้าเบื่อเป็นแบนเนอร์อีกแล้วนะคะทีนี้มาดูว่าถ้าเกิดว่าในมุมของเราเนี่ยธุรกิจที่เรากำลังอยู่ก็คือในการพัฒนาโมบายเรามาดูว่าเราสามารถทำแอปขึ้นมาระหว่างรายได้จากแอดจากโมบายแอปเนี่ยเพื่อเลี้ยงชีพเนี่ยมันโอกาสธุรกิจนี้มันใหญ่แค่ไหนนะคะอันนี้เรามาดูเทรนด์เป็น global ละกันเป็นเทรนด์ทั่วโลกนะคะนี้บริษัท McKinsey เขาทำ research มาเป็นงบของการโฆษณานะคะทั้งหมดทุกมีเดียทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น traditional media อย่างสื่อที่เป็นทีวีแมกกาซีนนะคะหรือว่าสื่อใหม่อย่างพวกอินเทอร์เน็ตนะคะจากเทรนด์การเติบโตแล้วเนี่ยเขา forecast ไว้ว่าอีก3 ปีข้างหน้าหรือที่2017นะคะงบโฆษณาบนแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิตอลเนี่ยจะโตเป็น3 เท่าของงบที่ลงบนแมกกาซีนนะคะจะใหญ่กว่าแมกกาซีน3 เท่านะคะแล้วก็จะมีสัดส่วน1 ใน 3ของงบโฆษณาทั้งหมดนะคะอันนี้เป็น global นะคะถ้าเทียบในไทยคนอาจจะกลับมามองว่าในไทยอาจจะยังน้อยอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเทียบ global แล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยสื่อบนอินเทอร์เน็ตหรือว่าบนออนไลน์บนโมบายมีโอกาสที่จะใหญ่เท่ากับสื่อบนโทรทัศน์เลยด้วยซ้ำนะคะจริงๆแล้วคือถ้าถามว่าเทรนด์ตรงนี้เนี่ยเราลองมาดูอีกมุมหนึ่งนะคะอีกแง่มุมหนึ่งก็คือว่าอย่างที่บอกไปก็คือเวลาที่มีกลุ่มคนอยู่ตรงไหนเนี่ย advertiser เขาก็จะตามมานะคะอย่างชาร์ตนี้เขาเปรียบเทียบให้ดูว่าเวลาที่เราเนี่ยใช้ไปบนมีเดียแต่ละแพลตฟอร์มเทียบกับงบโฆษณาที่ advertiser เขาใช้จ่ายจริงๆกับแพลตฟอร์มนั้นเป็นยังไงนะคะโดยชาร์ตสีเหลืองเนี่ยคือจะเทียบกับเวลาที่เราสเปนไปนะคะอย่างอันนี้คือจะเห็นว่าสื่อแพลตฟอร์มที่เป็นอินเทอร์เน็ตกับโมบายเนี่ยยังมีโอกาสอยู่ก็คือว่าจริงๆแล้วยูเซอร์อยู่บนนั้นใช้เวลาจะเป็นอยู่บนนั้นค่อนข้างเยอะแต่งบโฆษณาเนี่ยมันยังตามมาไม่เท่านะคะน่าเสียดายที่อันนี้มันเป็นชาร์ตที่เปรียบเทียบเฉพาะที่อเมริกาปี 2012 แต่ถ้าเกิดว่าเราถามตัวเราเองดูรอบๆข้างก็ได้เราคิดว่าในไทยเองเทรนด์มันก็จะไปในแนวโน้มเดียวกันคือลองถามตัวเองว่าเดี๋ยวนี้คือเราเปิดทีวีกี่ครั้งเทียบกับเล่นอินเทอร์เน็ตกับเล่นมือถือนะคะยกตัวอย่างหลังช่วงนี้อายุ3 ขวบเราไม่เคยได้ยินเขาพูดเลยว่าดูทีวีเขาพูดแต่ว่าดู iPad ก็คือเทรนด์ต่างๆลักษณะแบบนี้คือมันสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วintention ของคนหรือว่าคนเนี่ยจะเป็นทางบนสื่อที่เป็นโมบายหรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างเยอะโจทย์มันอยู่ที่ว่าเราทำให้แพลตฟอร์มการโฆษณามันน่าสนใจเพื่อที่จะตอบโจทย์ทาง advertiser ยังไงมากกว่านะคะเพื่อที่จะดึงดูดเงินของโฆษณาเนี่ยมาลงบนสื่อที่เป็นmobile advertising แล้วก็เงินเหล่านั้นเนี่ยมันก็เข้ากระเป๋า developer อีกหนึ่งรายนะคะทีนี้ในมุมของทาง research เนี่ยเรามองว่าแฟกเตอร์หลักๆที่จะ drive ธุรกิจของ mobile advertising เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอย่างที่1เลยเนี่ยเรามองว่าถ้าแพลตฟอร์มการโฆษณาบนโมบายเนี่ยสามารถ target ได้ดีขึ้นนะคะนอกจากแต่เดิมเนี่ยเรา target ได้แค่ว่า OS อะไร device ยี่ห้ออะไรใช่ไหมคะอาจจะดูได้ว่าlocation มาจากที่ไหนนะคะแต่ในอนาคตเนี่ยถ้าสมมติว่าเราทำให้ mobile network ของเราเนี่ยสามารถฟีดข้อมูลจาก third party เข้ามาได้ target ได้ดีขึ้นอย่างเช่น target จาก demographic ได้อะไรได้มันมีโอกาสที่นักโฆษณาเนี่ยเขาจะspendเงินลงมาตรงนี้เยอะขึ้นนะเพราะว่าเขาลงโฆษณาแล้วมันนะคะอันนี้ก็คือเป็นแฟกเตอร์หนึ่งที่เรามองส่วนแฟกเตอร์ที่2เนี่ยเรามองว่าอนาคตเทคโนโลยีอย่างการทำ real time bidding นะคะ real time bidding ก็คือเป็นพูดง่ายเทียบง่ายว่าจากเดิมเนี่ยเวลาคนลงโฆษณาเนี่ยคือเขาต้องซื้อโฆษณาเป็นลักษณะเหมา space นะคะอย่างเช่นว่าเหมาพื้นที่ตรงนี้ทั้งเดือนโดยที่ไม่สนใจว่าใครจะเป็นตาสีตาสาเด็กน้อยผู้ใหญ่หรืออะไรเปิดขึ้นมาดูแล้วก็เห็นแอดตรงนี้นะคะก็คือเป็นลักษณะการซื้อเป็นเหมา space แต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามันมีข้อมูลในการ targeting ได้มากขึ้นเนี่ยโอกาสที่ advertiser จะซื้อเพื่อ bidding เป็นรายคน per view เนี่ยจะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่advertiser เนี่ยจะลงโฆษณาโดยที่ target เป็นรายบุคคลไปเลยตรงนี้ก็จะมีเยอะขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีในอนาคตส่วนถัดไปเนี่ยที่เรามองว่าอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องพัฒนาตามก็คือ format ของ ad
คือแน่นอนคือแอดแบนเนอร์คนอาจจะเริ่มเบื่อมันไม่ค่อยมีimpact อะไรก็ในอนาคตก็จะมีแอดฟอร์แมตต่างๆที่ interactive มากขึ้นเอา context ในสภาพแวดล้อมจริงมาใช้มาเล่นกับแอดมากขึ้นตรงจุดนี้เนี่ยมันจะทำให้อนาคตภาพรวมของ industry mobile advertising มันโตขึ้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าถ้าทั้ง3 แฟกเตอร์รวมกันแล้วเนี่ย1แน่นอนคือมันทำให้คนลงโฆษณาทุ่มงบลงมาบนแพลตฟอร์มโมบายมากขึ้นนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงว่า developer อย่างพวกเราเนี่ยก็จะได้เงินจากค่าโฆษณามากขึ้นส่วนในมุมของ user เนี่ยเขาได้เห็นแอดที่มันเกี่ยวข้องหรือว่า relevant กับเขามากขึ้นเนี่ยเขาก็จะ annoy กับแอดน้อยลงนะคะอันนี้ก็คือเป็นมุมมองของทางเรานะคะในส่วนของ research เองเนี่ยจริงๆตอนนี้เราเป็นad exchange หรือ ad network ที่ target ในตลาดประเทศที่เป็น emerging market นะคะโดยที่ตอนนี้ network ของเราเนี่ยเข้าถึง user 420 ล้าน monthly active user นะคะโดยที่ad request เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 72,000 ล้านต่อเดือนนะคะกระจายไปจากมี ad request กระจายมาจากลาตินอเมริกาแอฟริกาSoutheast Asia Middle East แล้วก็อินเดียนะคะโดยที่พาร์ทเนอร์ของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ 150,000 แอปพลิเคชันกับโมบายไซต์นะคะก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพาร์ทเนอร์ที่เป็นบริษัทเกมพาร์ทิชั่นนะคะหรือว่าพาร์ทเนอร์อย่างในส่วนของเว็บไซต์นะคะพรีเมียมพับลิเชอร์นะคะแล้วก็ถามว่าโฆษณาพื้นที่โฆษณาของในแอปพลิเคชันพวกเราเนี่ยถูกเอาไปขายให้ใครก็คือว่าเรามีทีมแอดเซลที่เอาพื้นที่โฆษณาเนี่ยไปขายให้กับแบรนด์นะคะเพราะฉะนั้นก็คือแคมเปญโฆษณาก็จะมาจากพวกแบรนด์ต่างๆนะคะทั้ง global แล้วก็ local นะคะของทาง Research เนี่ยเรามีเทคโนโลยีตัวหนึ่งเรียกว่า App Wrapper นะคะก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้ Developer เนี่ยสามารถ integrate App ของเราได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องแตะโค้ดเลยนะคะคือมันจะเป็นแค่ Wizard Tool ที่ Developer เอา APK ไฟล์ import เข้ามาแล้วกดคลิกเน็กๆ 2-3 ทีปึ๊บมันก็จะ export มาเป็น APK อีกไฟล์หนึ่งที่มี App Bundle มาอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างหน้า Tool นิดนึงนะคะอันนี้เป็นตัวโปรแกรมซึ่งจะมีทั้งบน Windows Platform แล้วก็ Macนะคะอย่างตัวนี้ก็คือว่าเราดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมาแล้วเนี่ยพอติดตั้งในเครื่องนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้เป็นบน Windows ก็จะเป็น .exe หน้าตามันจะเป็นลักษณะนี้นะคะแล้วก็พอเปิดขึ้นมาปุ๊บเราก็ล็อกอินด้วย Account ของ Research ที่เราสมัครไว้นะคะหรือว่าล็อกอินด้วย Facebook ก็ได้วิธีใช้งานก็คือแค่ว่าเรา browse เอา APK ไฟล์เข้ามาในตัว Wizard นี้นะคะเสร็จปุ๊บคือ tool ตัวนี้เนี่ยมันจะบันเดิลตัว third party tools อื่นๆมาให้อีกนะคะอย่างพวก analytic tool ก็จะมี Google Analytics มี Furry นะคะหรือว่าตัวที่เป็นtool สำหรับรับfeedback จาก user นะคะก็จะมีตัวนี้ติดมาด้วยคือข้อดีคือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะติดพวกthird party พวกนั้นเนี่ยปกติคือต้องเอา SDK ใส่เข้าไปติด Furry ก็ต้อง SDK ใส่เข้าไปจะติดtool อะไรต่างๆก็ต้องเอา SDK ไปแต่คือตัวนี้เนี่ยก็คือว่าเราแค่ไปสมัคร third party account พวกนั้นเอาไว้แล้วก็เอา ID มาแมทนะคะมันก็จะทำให้ไซส์ไฟล์เราเล็กลงด้วยนะคะทีนี้พออินทิเกรตเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ด้วยคีย์โซนเรานะคะเสร็จปุ๊บปึ้งมันก็จะออกมาเป็นตัว APK ใหม่ที่ wrap ad มาแล้วนะคะซึ่งเทคโนโลยีของ App Wrapper เนี่ยตอนนี้ก็คือรองรับตัวแพลตฟอร์มที่เป็นบน Android นะคะแล้วก็จริงๆมีแพลตฟอร์มอื่นอีกมีชาร์ตเทียบให้ดูนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยบางคนอาจจะมีคำถามว่าทำได้ไงคือติดแอดโดยที่ไม่ต้องแกะโค้ดนะคะก็จริงๆอันนี้เป็นเทคโนโลยีเฉพาะนะคะคือมันจะทำแค่ว่ามันจะบันเดิลตัว APK นี้แล้วก็โชว์แอดตอน on launch กับ on exit แค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ customize แอดเราเช่นไปโชว์ในเลเวลของเกมหรืออะไรพวกนี้โอเคเราก็มี SDK ไฟล์ให้ใช้นะคะซึ่งข้อดีของแอดตอน launch กับ on exit เนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปคือพอมันเป็น full screen ad แล้วเป็นแอดที่โชว์ก่อนที่จะเข้าไปในคอนเทนต์เนี่ยอัตราการคลิกหรือคลิกทูเรทจะค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็โอกาสที่เราจะขายพื้นที่ตรงนี้ให้ advertiser ก็คือจะได้ราคาดีขึ้นด้วยนะคะเพราะว่ามันได้ impact ค่อนข้างดี
อย่างนี้ก็คือจริงๆ tools ของเราเนี่ยก็คือ support cross platform นะคะจะมีให้เลือกใช้ได้หลายแบบนะคะก็อย่างวันนี้นะคะพอดีมีของ prize รางวัลมาให้นิดนึงสำหรับคนที่มาจอยงานของ GDG นะคะก็คือว่าสำหรับ developer ที่สนใจจะสมัคร Reserve Account ติดแอดของ Reserve ด้วยแอด exchange ของเรานะคะก็คือเรามีรางวัลเรียกว่าเป็น developer dollar ให้นะคะมูลค่า100 US ดอลลาร์นะคะรางวัลนี้คือยังไงคือว่าหลังจากที่ติดแอดของเราเข้าไปแล้วเนี่ยวันที่ว่าคุณทำรายได้จากแอด exchange ของเราถึง100 US ดอลลาร์เมื่อไหร่ Reserve เรา top up ให้อีก100 US ดอลลาร์นะคะซึ่งอันนี้ไม่มี expire date นะคะก็ทำไปเรื่อยๆถึง100เมื่อไหร่ก็คือเอาไป100 US ดอลลาร์นะคะซึ่งถ้าสนใจเนี่ยตอนเบรกตอนเลิกงานเนี่ยมารับตัวdeveloper dollar ตรงนี้นะคะไปได้ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณคุณโชติรสจากวีเตอร์นะครับขอเสียงตบมือก่อนที่จะหมดเซสชั่นตรงนี้ไปนะฮะยังไงก็คุณโชยังอยู่กับเราถ้าใครมีคำถามด้วยกันฮะสามารถยกมือสอบถามคุณโชได้นะฮะหรือว่าจะถามคุณโชหลังจากที่เซสชั่นจบเดี๋ยวจะพูดผมเอาไมค์ไปให้คือถ้าเรามีติดแอดตัวอื่นอยู่แล้วนะครับอยากจะใช้ร่วมกันใช้ตัวแอปแรปเปอร์เนี่ยใช้ได้ไหมครับได้ค่ะก็คือลูกค้าหรือ developer อาจจะใช้แอดของแอดม็อบอยู่แล้วหรือแอดของเจ้าอื่นอยู่แล้วค่ะก็อาจจะแค่จริงๆเสริมแอดของเราตรงส่วนของ on launch กับ on exit ก็ได้หรือจริงๆแล้วเนี่ยที่อยากจะโชว์แบนเนอร์ของเราก็ไปคัสตอมไมซ์ใส่คือ on exit ก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมใช้กับแอดม็อบmediation จะเอามาใส่ด้วยจริงๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะก็คือว่าถ้าสมมติว่าdeveloper มี account AdMob อยู่แล้วเนี่ยอาจจะทำได้2มุมนะคะมุมหนึ่งเนี่ยก็คือว่าใช้ account ของ Reserve เป็นหลักแล้วก็เอา ID ของ AdMob เนี่ยมาใส่เป็น mediation กระบวนการก็คือว่ามันก็จะโชว์แอดใน network ในแคมเปญโฆษณาที่ Reserve มีขายอยู่ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแอดใน Reserve เนี่ยมันก็จะไปเช็คแอดในAdMob ตรงนี้เนี่ยมันก็คือจะช่วยเพิ่ม fill rate ให้นะคะก็คือฟิลเรทเนี่ยมันก็จะเข้าใกล้ 100% มากขึ้นถ้ามันสามารถป้องกันพวกแอดบล็อกได้เปล่าครับป้องกันพวกแอดบล็อกได้หรือเปล่าอันนี้ขอติดไว้ในทางซัพพอร์ตได้ไหมคะก็คือป้องกันว่าถ้า user แบบลงโปรแกรมพวกบล็อกแอดใช่ไหมคะแต่ว่าลองเทสเบื้องต้นเนี่ยอย่างลองไปดาวน์โหลดโปรแกรมบล็อกแอดมาบางตัวมันก็เช็คไม่เจอรีเซิร์ชนะไม่รู้ดีไม่ดีอาจจะเป็นอาจจะบอกยังไม่ดังอะไรเงี้ยมันเลยยังไม่ตามมาบอกค่ะมีคำถามไหมคะถ้าเป็นแอปที่เป็นพวก HTML ไฟล์พวกนี้ครับซัพพอร์ตหรือเปล่าแอปที่เป็น HTML ไฟล์หมายถึงว่าไฟล์ที่รู้ผ่านพวกโปรแกรมพวกแบบเกมเอนจินทูอะไรอย่างนั้นหรือว่าไม่ใช่ครับเป็นแอปเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขียนด้วยพวก HTML ไฟล์แล้วเอ็กพอร์ตเป็น APK อีกทีนึงถ้าเป็น APK ไฟล์ส่วนใหญ่แอปแรปเปอร์จะใช้ได้แต่นะคะก็วิธีเทสง่ายเลยคือแค่ดาวน์โหลดแอปแรปเปอร์ไปแล้วไปลองแรปดูพอเปิดแอปออกมาได้ก็คือไม่ติดประเด็นอะไรคือประเด็นที่ตอบแบบนี้เนี่ยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคือเดี๋ยวนี้มันมีพวกเกมเอนจินทูที่มาช่วยในการบิวหรือพัฒนาแอปโดยที่ไม่ต้องทำโค้ดอะไรมากในพวกนี้เยอะมากนะคะคือจริงๆก็คือว่าเราบอกตรงเราก็ไล่เทสไม่หมดหรอกว่าของเราซัพพอร์ตหรือว่าcompatible กับตัวทุนไหนวิธีเทสง่ายเลยก็คือลองเอา APK ไฟล์มาแรปดูถ้าแรปได้เปิดได้ก็แสดงว่าใช้ได้ความจริงคือเราไม่ต้องแทรกโค้ดอะไรเข้าไปค่ะเป็นวิธีการตอบที่ดีไหมคะแต่ถ้าจะให้ดีเทลอีกนิดนึงก็คือเดี๋ยวจะฝากคำถามไปเดี๋ยวไปเช็คกับทางซัพพอร์ตว่าเคยมี developer ที่ใช้แอปที่พัฒนาจากคือแบบนี้ค่ะเป็นแรปกับเราบ้างเปล่าค่ะค่ะอยากทราบว่า ECPM เฉลี่ยนี้ประมาณเท่าไหร่สมมติว่ามีประมาณ10,000 รีเควสต่อวันครับจริงๆ ECPM เป็นคำตอบที่ตอบยากมากเลยนะว่าเท่าไหร่เราบอกนี้แล้วกันว่าคือรูปแบบของแอดเราเนี่ยคือถ้าเกิด
เป็นโชว์เป็น full screen ad เนี่ย click to rate เนี่ยคือ 8-10% หวังได้ส่วน eCPM เนี่ยจริงๆคือต้องบอกว่าราคาเนี่ยมันขึ้นกับแคมเปญณขนาดนั้นนะว่ามันมีแคมเปญอะไรบ้างคือเรายังมีตัวอย่างตลาดในไทยไม่เยอะพอที่จะพูดได้ว่าสถิติคือประมาณนี้มันเป็นการตอบแบบ pay safe แล้วฟิลเลทด้วยป่ะครับโอเคถ้าฟิลเรทเนี่ยอย่างตอนนี้คือเท่าที่เช็คมาฟิลเรทในไทยเนี่ย 80-90%ฟิลเรทค่อนข้างโอเคเพราะว่าอย่างต้องบอกอย่างนึงว่าพื้นที่โฆษณาของรีเซิร์ฟเราเนี่ยคือไม่ได้ถูกขายให้แค่ advertiser ใน local คือเรามีทีมเซลล์ที่ global มีทีมเซลล์ที่หลายๆประเทศซึ่งมันจะมีดีมานด์ของคนที่แบบอาจจะโฆษณาเกมจริงๆบริษัทเขาอยู่ที่ USA หรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีแคมเปญลักษณะนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นคือเรื่องฟิลเลทเราไม่ค่อยห่วงคือปัจจุบันนี้คืออย่างพาร์ทเนอร์ที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ enable mediation เนี่ยฟิลเลทเขาก็ได้แบบ 80-90% เป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะแล้วเรื่องของการจ่ายเงินนี่มีขั้นต่ำแล้วก็จ่ายแบบไหนได้บ้างเป็น PayPal เป็น Y ค่ะมีทั้งคู่ค่ะแล้วก็ PayPal เนี่ยก็คือขั้นต่ำแค่มี$1ก็ถอนมาได้แล้วจ่ายทุกเดือนใช่ไหมครับรายเดือนก็คือสิ้นเดือนเขาเรียกอะไรพอรายได้จากเดือนนี้เนี่ยใช่ก็คือเป็นนั้นคือ60 วันเราไหวไหมก็ประมาณนี้ค่ะ60 วันแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Y transfer เนี่ยอาจจะต้องมีขั้นต่ำนิดนึงก็ใช้เป็น PayPal แต่เรามี developer dollar ให้นะ$100 มีคำถามไหมคะโอเคถ้าไม่มีคำถามขออนุญาตเป็นเซสชั่นต่อไปแล้วกันนะคะขอเสียงปรบมือให้คุณชวนเดี๋ยวระหว่างที่เราเซตอัพนะก็วันนี้มีแคทเตอริงขนมเบรกอยู่ทางด้านข้างหลังนะครับแล้วก็ถ้าเมื่อกี้ใครมีคำถามนะและยังไม่ได้ถามก็ถามนอกรอบได้หรือว่าเราที่จุดโต๊ะลงทะเบียนนะครับจะมีกระดาษใบเล็กๆอยู่เราแบ่งเป็นหมวดไว้ก็จะเป็นหมวด monetize หมวด Android Google Play หรือว่าหมวดเกี่ยวกับ Android Development นะฮะก็เขียนลงในกระดาษได้เดี๋ยวตอนจบหลังงานเราจะเอากระดาษตรงนั้นสปีกเกอร์ทั้ง3 ท่านกันนะครับหรือว่าถ้าคำถามไหนที่ไม่ได้ถามเนี่ยเราอาจจะถามคนนอกรอบให้อีเมลให้ได้นะครับรอสักครู่นึงนะครับรู้ไหมครับว่าวันนี้สปีกเกอร์ทั้ง2 ท่านของเราที่มาวันนี้มีจากทีม Android มีใครบ้างนะมีใครได้ดูมาก่อนทุกคนพยักหน้ากันนะยกมือครับผมก็น่าตื่นเต้นนะครับเป็นครั้งแรกๆเลยในเมืองไทยน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ทาง developer ทางทีม Android มา2 คนแล้วเป็นครั้งแรกที่เขาพูดเรื่อง Android Wear นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอันนี้จะมาเป็นเกี่ยวกับ Google Play ก่อนนะครับของคุณอดัมโอเค please welcome Adam to give us a session about Google Play. Hi everyone, thanks for the warm welcome. Maybe I'll just introduce us both. My name is Adam Kosh. I work on the Android Developer Relations team based out of the Google Sydney office. So I'm very excited to be here today in Bangkok to talk to all of you. We actually have 2 presentations. The first one is about Google Play and being successful on Android and Google Play. The second one, and the probably slightly more exciting one, is on Android Wear, which is a new wearables platform based on Android. I just wanted to quickly introduce Tony Chan as well. He's on the same team as me, Developer Relations, but based out of the Hong Kong office. And between the 2 of us, we really cover the countries in Southeast Asia. And there's just 2 of us, so unfortunately it's hard for us to get around everywhere, but we do our best. Okay, so Google Play best practices. So when we think about Google Play and Android, we really think in sort of 3 main silos. There's design, develop, and then distribute. So we wanted to break the presentation today kind of down into those 3 sections. I'm going to cover design first of all, and then Tony's going to cover develop and distribute. And then the last topic we wanted to talk through in this presentation is monetization with in-app billing. And I think from the previous presentation,
one of the first few slides was showing that there is a lot of opportunity with in-app purchases, in-app billing in the mobile space. So it's a different avenue you can use to monetize, and we thought it was worth mentioning because we recently added support for merchants in Thailand, and also direct carrier billing is actually rolling out from one of the carriers here, AIS, at the moment. So I'll talk about that more after Tony covers the other two topics. So let's jump into design to start with. All right, so the first tip, designing for Android, is actually to design for Android. Sounds silly, right? Don't design for iOS, don't design for Windows Phone, don't design for mobile web. When you're building your Android app, really design for Android. And what does that mean? So it could mean using features that are specific to Android. There's a very small example here, but there's many features that are very specific to Android and that are fantastic for users. Things like rich notifications, home screen widgets, live wallpapers, and the list goes on. And we see apps that tailor their apps to fit with the Android features be more successful on Google Play with users. The next tip is design for Android. Okay, so what does that mean? Developer.android.com/design is our design site for interaction and visual design on Android. This is something that all of you who are building apps on Android should really get to know. It has all the great information you need to really build a top-class Android app that is designed for Android. So let me talk a little bit about design for Android. When I say that to people, the first thing they say to me is, well, we have apps on a whole bunch of different mobile platforms, and we really want our app to look the same across every single platform. We want the same look, we want the same feel that's really true to our brand. Okay, so I say, fair enough, that's a good idea. You want to have brand consistency across all of your platforms. But there is a way that you can kind of balance your brand consistency with platform consistency as well. So what I like to recommend is really to break down your design into these sort of three main design methods. First of all, there's information design. So this is the way the information in your app is structured. In Gmail, that might be a list of folders, and in each folder there's a list of emails. Each email will have a subject with attachments and recipients and whatnot. This should really stay the same across all platforms. Actually, mobile or otherwise, it should stay the same. That's really something that is up to you. You should always take care of that yourself. The second one is interaction design, interactive design, how the user actually moves through the app, what gestures they use, what they touch on, the key navigation components within the application. And for this, we really recommend following the platform guidelines. Users spend all day using other apps on their device as well, and they get very familiar with how it works. They know how to go forward, back, and how to go up and home and search and whatnot. So it's really, really important that you follow those platform conventions. And this is actually true not just of Android, this is true for any platform. You should really design the interaction design patterns to match the platform that you're building on. And then lastly, there's visual design. How the app actually looks, the visual styling, the color palette, the sort of style of the buttons, and the UI components. For this, we kind of recommend somewhere in between, halfway between. So merging your brand colors and look and feel with those of the platform, those of Android and Hello in this case. Another recommendation is you should really optimize for tablets. Android has a very powerful framework that lets you really build one single app that runs across every screen size. Don't think about building just a phone app, just a tablet, one app that responds to the screen space available and runs. We actually see purchase rates on tablets be higher than on small screen devices, and purchase rates higher as well. Actually, taking a step back, we really recommend building a responsively designed app, one that will work across every kind of screen size app, whether it's phone, tablet, or something else. I've actually seen Android running on fridges, on ski goggles. I think I saw it running on a rice cooker once, actually. And as I mentioned before, we've launched our Android wearables platform in preview mode
So Android will soon run on a watch as well. It runs on Google Glass. It runs on TVs, kind of like you see out here on Chromecast. So when you're building your app, you should really think about building one sort of design that can respond to all these different kinds of screen sizes. So on that topic, I wanted to talk a little bit about responsive design. So why should you build responsively aside from all these different screen sizes? Well, if you don't, you're going to end up with something like what you see here. And it's kind of hard to see because it's a little bit small. But you're going to end up with text that just spans a very, very long way across the screen, like you see in the first screenshot. And makes it very difficult for someone to read. In the second one, you see a whole bunch of space that's just unused because the screen is not adapting to the amount of screen space available. And in the last one, you see very small image thumbnails. When someone just bought a great new tablet and they wish they could see large thumbnails, the rich graphics that they really want to see on a larger screen. So some tips for building a responsibly designed app. And I don't have a chance to go through that many today because we don't have that much time, but I wanted to cover a few. The first one, and actually it's the most straightforward one, hopefully you've already heard of it, is just combining content. So on a small screen device like a phone, you may have a list of items, and tapping on one item may take you to the details of the item. And then on a larger screen device, you can actually put these things next to each other. So tapping on one of the items on the left just loads it on the right side. And on Android, we use fragments to do this, and hopefully you're already building your app using fragments. Okay, this slide is not in the right place, but I did want to point you all to some resources for Android design. One of them is a YouTube show, a YouTube series that I actually worked on with some colleagues in New York called Android Design in Action. There's probably about 30 YouTube videos that cover a variety of design topics. Some of them actually responsive design, also a very broad array. So I would highly encourage you to watch these videos if design is interesting to you. Alright, sorry, so back to the tips. What happened there? So another approach is actually using something called sliding pane layout. And this is actually a class that we provide in the support library, the Android support library. And what it lets you do is actually just build one layout. And depending on the amount of screen space available, it'll actually collapse down into sort of two panes that slide out from each other. It's something like this. It's actually a widget that you can throw straight into your layouts that's very, very easy to use. It's just called sliding pane layout. And it's just a parent view that you can throw two views into. And the way it works is you define a width for both of the children views. So in this case, we've defined a width of 280 dp and 600 dp. Now, if that combined width is more than the space that's available on the screen, then it'll actually show the two panes next to each other. But if the combined width is less than the screen space available, it'll automatically collapse itself into a sliding pane for you. This really allows you just to build one layout that works across a very broad range of screen sizes. Another really good technique for building an app responsively is converting between a list and a grid. So on a small screen device, you might see this standard pattern on the left. You have a little thumbnail image and then some text on the right of it. You can scroll up and down. And then on a larger screen device, users would really rather see those rich images you have available. And so you can convert that same content into a nice grid of images. You might think, well, this sounds like it's kind of tough, it might be a bit of extra work. But actually, it's really, really straightforward. You can use Android's extremely flexible resource layout mechanism. And in this case, what we're going to do is, even in the small screen device, we're going to have a grid view. It's a grid view with just one column. And we're going to specify using an integer called num_columns. Then, on the larger screen device, we're actually just going to set num_columns to 2. On an even larger screen device, we can set num_columns to 3, and it will just switch to 3 columns. Just a quick note, the values -w500dp just says a
a device with width of 500 dips, we're going to load this particular resource. Okay, and then in your code, you just specify which layout you want depending on the screen size. So you check how many number of columns we have, and if it's 1, we load the list view sort of row type view. And if it's 2 or more, we can load the grid. And really, that's it. Now you've got an app which can very easily respond to the amount of space and switch to a grid instead of a list. Okay, and then the last tip I wanted to give is don't forget about the open source community. There's an app in the US called Etsy. It's an app where you can buy homemade goods through an online store. And they actually open sourced a fantastic library called Staggered Grid View. It's Android Staggered Grid actually is the name. It's on GitHub. And you can actually go and get it and implement it very, very easily in your app. And it has this sort of beautiful staggered grid of images with views in it. And it, again, adapts to the screen size dynamically. The more screen space available, the more columns are available. So it's definitely something I'd recommend checking out, but also just staying in touch with the open source community, who puts out fantastic libraries like this all the time. I'm going to pass over to Tony now for the development. Thank you, Adam. So before I start talking about development, we have a lot of strengths here. So I'm going to ask you guys a question. So Adam earlier mentioned about dips, DP. Can someone tell me what DP is? Anyone? Size? It's related, but not exactly the answer we're looking for. Density per inch. Density per inch. Closer, but not the right answer. Anyone? Density independent pixel. I think you got it. So you can pass it. เอาอะไรมีถุงใส่น้ำกับตัวตุ๊กตา Android ครับแล้วก็มีเสื้อไม่เอาเป็นเชียร์เลยก็ไม่อย่าเอาข้างหลังก็ได้ Yeah, but why density independent pixel is important? I mean, I think some of you may know the definition, but why is it so important, especially when you design your layout? So maybe let me explain a little bit. Like for density independent pixel, when you design for Android, because there are so many different form factors, right? Even for the same size of device, you may have a device of different resolutions, right? So if you define your layout in, for example, in pixel, let's say you have an image like 200 by 200 pixel, right? If you define your image in your layout using pixel, the same image actually will look much smaller if your apps actually run in a high-end, high-resolution device. And that's why we introduced density independent pixel. So the key is in your layout for all your application, you should focus all your layout dimension should use DP instead of pixel. So that's very important. So somebody said like, oh, the app doesn't work on different form factor, different devices, and a lot of times actually is because a lot of the dimension is defined in the wrong unit. So DP is the key. Another unit we have is we have something called SP. So it's very similar to density independent pixel, but SP is used for text. So if you have text in your layout, make sure you use SP because there's an additional dimension. For accessibility, we allow user to change the font size. So that's the additional dimension we add in the SP unit. So, all right. So let's start talking about development. There are a lot of things actually, a lot of APIs available in Android and in general in Google Play. And I want to start with Google Play game services. So
we offer a lot of different APIs in Google Play game services. Like for example, before that, like how many of you are games developers here? No one? Really? Yeah. Well, but if you plan to develop games, we highly recommend you to look at the Play Game Service API. So a lot of things, the reason why this is useful is a lot of the logics, for example, like building a leaderboard, building some achievement mechanism, is actually very difficult. So we want to actually save you guys from doing this like run work and focusing on your game. So that's why we introduced the Google Play Game Services. So besides leaderboard achievement, cloud save. By the way, cloud save is for you to save your game state, so that when a user actually went back home, maybe switching from a mobile phone to a tablet, they can actually resume the game in the state they saved. Another API we introduced in Play Game Services is called multiplayer APIs. And there are two types of multiplayer APIs. So the first one is turn-based. And for that, when you design games like strategy games or chess, for example, chess, you can consider using the turn-based multiplayer API. So this API allows the user to invite another user in their circles using a standard user interface. Of course, you can customize it, but again, in order to take advantage of the API, you can consider using our standard UI. We also have a real-time multiplayer API. That's more for action games. This is something really new. We introduced, I think, just less than a month. It's called game gifting. So if you play games like Candy Crush, you probably are familiar with the concept of actually sending hearts or something to your friends. And we make it really simple for you. Again, we have standard component helping you to take care of the UI part. So all you need to do is to use the API and start actually sharing your in-game items with your friends. One thing regarding policy is make sure when you use the game gifting API, make sure you have explicit approval from your user to allow your games to send gifting or receive gifting from other people. So otherwise, you may risk actually violating our content policy. Here's an example of a demo of what we introduced in KitKat. In KitKat, we start to offer OpenGL ES 3.0 support. Probably not all of you guys can see the screen, but you can see a lot of details actually when 3.0 is on. There is we actually sometimes we will turn it off just to show that. So you see actually it's a little bit blurry now and come back to the sharpness. So with 3.0, actually, we allow developers to offer a lot more details in terms of graphics. Also, there are a lot of new APIs available in 3.0 that can help you to efficiently generating multiple instances of the same objects using a given 3D model. So a lot of cool new stuff, performance enhancement in 3.0, and probably you guys cannot see this. This is the frame rate. With the new API, you can actually keep a very reasonable high frame rate, like up to almost 60 frames per second. Another thing that is kind of very relevant to Southeast Asia, because we have a lot of low memory device, actually a lot of users still using. So in KitKat, we offer a new method in the activity manager class called is low memory. So this will give you a Boolean flag to indicate whether the current device is a low memory device. So based on that information, you can design your game or your application to use less
computing resource to improve the user experience of your application. There are also some tips here. There are some event callbacks you can take advantage. For example, we will send, the system can send your application information when the memory is low, or there is some memories needs to be trimmed. So these things, these events will allow you to take action when these kind of low memory conditions happen. The next things I want to talk about is Google Play services. So this is more for on games applications. The first one is Google Plus Sign In. A lot of people, when they think about Google Plus, the first thing coming to mind is social network. But actually, Google Plus Sign In is more than just social. A lot of time when developer wants to have a single sign-on system, and Google Plus can provide that. Imagine how many users in the world actually have Google account. There are a lot of people, right, including a lot of Gmail user, etc. So having Google Plus in your application will allow users to have a trusted identity single sign-on system. Another thing about Google Plus sign-on for mobile in particular is there's a feature called over-the-air install, which allows you to offer your application to download within your website. So if you integrate Google Plus over-the-air install on your website, when the user visits your website on the desktop, they are given an option to a dialog to install the application right for app adoption. Another API I want to talk about is location APIs. So there are three major components in this location API. The first one is called Fields Location Provider. So basically what Fields Location Provider will provide you a much more accurate location information, because we are now actually using location information for different sources. For example, from GPS, from Wi-Fi, from the network. And the fourth component is kind of interesting. You can see like the fourth component is sensors. So some developer, you guys may ask like, well, how can sensor provide me location information? The answer is not directly. So the sensor part is actually helping to improve the accuracy of your location data. So just a quick example, like let's say I'm inside an indoor location, right? So we usually rely on the Wi-Fi data information, right? It depends on how many access points we have in this indoor facility. So one thing happens very often is if you tends to have indoor location, the location tends to jump around because of the strength of the Wi-Fi access point. So with the sensor information, we can tell like the user, it's impossible for the user to jump from one spot and then suddenly to the other end of the corner of this room, right? So these are through the help of the sensor information, the accelerometer, gyroscope, we can further actually improve the accuracy of the location data. The other component is what we call geofencing. So geofencing is basically a very simple API but very powerful. Here's an example. So we create some virtual geofencing based on some latitude and longitude, and then we give a radius to create a virtual geofence. So once we have the geofence specified, when the user
enter the geofence or leave a particular geofence, we will send you an event, a notification, so that your application can take action. So one very good use case of this is, for example, doing marketing. So if you have physical store in your company, you can specify different geofences for each physical locations, right? And then when your customer actually entering one of your shops, you can actually do some promotion. That's one example. The third component is activity recognition. So in this API, we offer you some information about the user. For example, whether the user is driving, whether the user is on foot. In fact, the latest release of Google Play services even give you even finer detail of the walking information. We are now showing you whether the user is walking or even running. The third thing is whether the user is doing nothing or is on the bicycle. So all these information are very useful for you to build a context-based application. So one thing we offer recently is telling user where they park their car, and the technology is actually relying on whether the user was in a vehicle and then now actually going walking, right? So based on like different change of events, you can actually predict or try to guess the user what the context and what they are doing. We also have a very strong cloud platform, and I think less than a month, and we recently announced our launch of data center in Taiwan. So we have a very big data center now in Asia that can serve like the APAC region, and the latency is much lower, and we also have very competitive pricings. In our announcement, we launched we also have a big price cut. And also Google is committed to keep the price low, as long as the hardware cost is also reducing. Another thing about the cloud platform is, as a developer, now you can focusing on your coding rather than on the hardware or the infrastructure. Because if you deploy your application on the cloud on Google, you don't need to worry about scalability, because Google infrastructure will handle that for you. On the App Engine side, we also have like some APIs like the cloud endpoints, so that you can very easily build REST-based API by annotating your classes and make those attribute entities available in the REST API. Okay, so the next session I'm going to talk about distribution. So one thing, when your application is about to ready to launch, a lot of you will think about doing beta testing, right? The traditional way is to find a small country and then launch your apps and see how it performs, right? A lot of the developers told me like that, what they really was doing is kind of try to guess actually the performance or actually rely on the bad rating they get from the product listing, right? I think is not a very direct way to interact with your beta tester. And we have a better solution in the developer console to handle that. We last year in I/O we launched something called Alpha Beta Testing Channel. So within the developer console, you can now actually publish 2 separate channels of application, and then you have to create a Google group or a Google Plus community page, and then invite user to participate in your alpha or beta channels.
So once they are invited and opt into your invitation, they can start receiving your alpha version or beta version of your APK. And then through Google Plus community page or Google Groups, you can directly interact with your tester and get the feedback. For example, they can upload their image, screenshots, and then you can have a direct communication with your user, asking them for feedback instead of trying to guess what's wrong why they stop playing your games, or you can have a much rich interaction with your user. In the developer console, we also offer some optimization tips for you. One example here is we will look at your APK, and based on your localization in your resource bundle, we will also suggest you to do corresponding localization for your product listing, and vice versa. I mean, if we see you are using you already localized for your product listing, you may actually want to localize your apps itself as well, right? Another thing is we will also look into your see whether you have a tablet layout. If not, we will also suggest you to provide a tablet layout to optimize your apps for tablets. In terms of localization, we also have a tool within Developer Console to allow you to purchase translation support from third-party translators. So basically, it's a nice way to allow you to upload your resource, your XML string.xml, find a Google approved translator, and work with the translator to get translation for your application. So that's the paid route. We also see developer using cloud source method for asking their user to do translation as well. But it's just this is one of the options available for you for consideration. We get asked a lot. So especially when when people ask us about featuring, so we always say we always focusing on quality. When we do featuring, we 100% focus on quality. But how to define good quality? So turns out we have actually 3 very useful checklists on our website under the district view tab. There's an app quality section here. So we have 3 major checklists, one for core application, another one specifically targeted for tablets, and the third one is further improving your apps after post-launch. So these are the good starting points for you to go through the checklist and see whether your apps actually is currently doing the recommendation on the checklist. Or the other way is, if you find your apps actually violating a lot or not doing a lot of the stuff mentioned in checklist, that's a pretty good indication your app is not that good. Some tips on how to create an effective listing. So first thing, your application title should be short and clear. So another thing, make sure don't try to put some very popular apps title and put it on your apps to try to game the system. Well, first of all, that's a violation of our policy. If we see those, we will take the apps down or even suspend the user account. In terms of description, don't put keywords in your description. A lot of people, they try to do they thought they're doing SEO, and that's another violation right there. So if we see keywords, we may either send you an email warning or suspend your apps. In terms of screenshots, make sure you have both phone and tablet screenshots. So both of them are very important. So as Adam mentioned before,
when you design your application, make sure you design your application for both phone and tablets, not one or the other. Because like these days, we have so many different form factors, and your app should be able to work on both phone and tablets. There's not much reason actually your apps should only work in one of the factors. In terms of video, we also advise you to put a short video, like 30 seconds on YouTube, and then link it to your product listing. Because not all users would love to read a super long description. They rather actually see what your games or your application is doing through a video. Application icons. For the web version, we expect to have a 512 by 512 pixel icon. For application icons, you need to have 48 by 48 BP icons. We now have very high resolution device, so it's going all the way up to 866 HDPI now. So make sure you have the right resolution of icon for each of the resolution assets. I mentioned about putting up a video on YouTube. In KitKat, actually, we have an ADB command to make this even more easier. So it's a very basic command, ADB shell screen record, and then you provide a file name. It will create an MP4 for you. So that it's very easy now to create a video instead of like holding a camera, pointing to your device. All right, so that's all I have, and I will pass the mic back to Adam to talk about modernization. Thank you, Tony. Please give Tony a big hand. Okay, last topic for this presentation, and then we have another presentation. As I mentioned before, we now support, we have merchant support in Thailand. Actually, this is the full list of all the merchant supported countries that we have in APAC. In particular, we only added support for merchants in these countries very recently, over the last few months. So before this, as a developer in Thailand, you couldn't actually sell your application, and you couldn't have in-app purchases or subscriptions that you could create for the rest of the world either. You just simply couldn't do it. We didn't have support, but now we do. So because of that, I wanted to quickly talk today about one of the more successful ways of monetizing your application, and that is in-app purchases. I'm pretty sure most of you will be familiar with in-app purchases already, but for those of you who aren't, they're basically digital goods, virtual goods that you can purchase from within the application. They could be one-off purchases, they could be subscriptions. Some examples include things like in-game currency, they could be premium content upgrades, they could be app upgrades, like getting access to more features, or removing ads, for example. There's an example here just on the right. As you can see, for in-app purchases, if you use the Google Play APIs, it's a dialog that sort of pops up on top of your application or game, and the user can go ahead and purchase, goes through the purchase flow, and then they're returned directly back to your app again to continue the flow. So it's a very seamless experience. When the user clicks buy there, they're actually taken through our supported payment methods. Most of the time, in many countries, we support credit cards, but as I mentioned before, in Thailand, we support with AIS or direct carrier billing. So that means the user can actually not have to enter a credit card. They can actually just choose bill to my carrier, and it will appear as a line item on their carrier bill, and they can just pay it as they normally would. And we see a lot of really great traction with this direct carrier billing or DCB. So something we really want to roll out to as many countries and as many carriers as we possibly can. So I think the most interesting thing about in-app purchases is the freemium model is that it's extremely effective. If you go to Google Play under the top grossing apps section, you'll see that almost every app there is listed as free. And they make all their money through in-app purchases. And so it's sort of a proven method of
advertising purely because users can try your app. They can access your content in advance of actually choosing to pay for it. They can see the value there first. Once they're enjoying the content, enjoying the app, they're more likely to actually go and pull the trigger and buy something through that app after. So I want to talk through just very quickly the technical, some basic technical details on implementing in-app billing APIs. We call it in-app billing v3, and this is the latest version of IAB v3. There's a few excellent features of the latest version of our in-app billing APIs. The first and foremost is probably that it's just a lot simpler to implement compared to the previous versions. It's a synchronous API, so you make the call and you'll get the results back on the same thread, as opposed to an asynchronous callback mechanism, which the earlier versions were. And this just leads to better code, better experience for developers, and most importantly, a more seamless and fast experience for users as well. We also implemented a bunch of new features. We have a purchase status API that lets your server talk to our server to find out the status of a particular purchase. We added some new features, things like get SKU details, the ability to pull out a string that is properly localized with the currency, commas, decimals for the value of any of the in-app purchases. So you don't have to worry about doing a conversion and trying to format the string correctly. It just pulls it down from our servers the exact right string for any country, any currency in the world. And lastly, we introduced a test sandbox, a way to actually test end-to-end the in-app purchase transactions. Something that's pretty important. Before this, sadly, you had to actually go and enter your own credit card and buy something off yourself, and then try and refund it to yourself after that. So right now, you can actually whitelist some accounts and actually go and test using these test accounts. Okay, so in terms of implementing in-app billing, it's actually fairly straightforward. You go to the Google Play Developer Console, and you first of all add your products. And it's as easy as clicking that button there that says Add New Product, and just filling out some information about the product. You give it a product ID, a product description, you can give it a value, a price, and you can specify what that value is in every currency that we support around the world, or you can give it just one value and we'll do the conversion for you. And you choose what kind of product it is. It can be a regular in-app purchase, or it can be a subscription. And then after you've gone and set up the API in your actual project code, this is an example of actually querying our servers for the available items that you set up in the Google Play Console. It's actually fairly straightforward. You basically create an array list, and in the array list you give it a bunch of product IDs, and you pass those product IDs to our servers, and you call get SKU details. And here you see the sort of sample method. First parameter, number 3, is the API version. Number 3. You give it your package name. You give it the constant string in-app. So that can only be in-app purchases or subscriptions, so subs for subscriptions. And then lastly, you give it that array list of product IDs. And this will actually return back all of the details from the developer console that you entered there, so that you can display them within your UI. So once the user's actually gone and selected one of these items, you actually want to trigger the purchase dialog to come up. So this is how you do it. You call get by intent on our purchase API. Again, you pass it number 3 for in-app billing version 3. You pass it your package name. In this case, you pass it the product SKU, so the item ID number that the user is going to purchase. This could be fetched from the previous method call on the previous slide. And then the last value is this thing called purchase token. This is really something you can use as a security measure, and it can be an ID that you generate, a unique ID that you generate for that particular purchase for that particular user. And it actually gets attached onto this purchase in our database. And later on, if you need to, you can actually go and compare the purchase ID against that one we have in our database to make sure that someone isn't trying to replay the purchase, isn't trying to sort of get the purchase without paying for it themselves somehow. And then lastly, after the user's completed the flow, you'll actually get a callback in on activity result in your activity, where you can go ahead and see the result of that purchase. If it succeeded, if it failed, and if it succeeded, you can go ahead and add whatever it is that they'll buy into their account at that point.
Okay, and then you can also query from which items have already been purchased. And there's a method called get purchases. It's actually got the same parameters as before, with the exception of the last one, which in this case is null. And the last parameter is really used for paging through the different amounts of purchases. So if the user has 20 purchases already, you can't get them all in one call. You get a parameter that you can pass back to it to get the next 20 and so on. And this returns an array list or a bundle of array lists that you can then iterate through and see what they've purchased. And then lastly, there is subscriptions as well. So subscriptions are auto-renewing purchases that can auto-renew every month or every year. And we automatically build a user and you automatically get paid whenever that happens. And actually, the flow here is exactly the same as purchasing a in-app purchase. Except the only difference is we'll see the fourth parameter is subs instead of in-app. That just means it's a subscription. And the only difference with subscriptions is that the user can cancel them at any time themselves, outside of your app. They actually go to a sort of central place in Google Play, and they can see all their subscriptions, and they can choose to cancel them. It actually won't invalidate the subscription immediately. It'll just mean it won't auto-renew the next time. So in the meantime, when the user comes back to the app, they'll still have access to the content that you provide by querying the get purchases as before. In terms of availability, it's part of Google Play services, and so it's essentially supported on almost every device that has Google Play right now, 99% plus. So Google Play services runs on Android 2.2 and above, and so you can see here that really it runs on every device. Runs Google Play as long as it's a Google Play device. And direct carrier billing is really available based on which region the user's in. That's nothing you need to decide. If they're here in Thailand and they go through the purchase flow, they'll see AIS as an option now as that runs out. And lastly, some best practices. If you're using billing version 1 or 2, don't migrate to V3 as soon as you can. It's much better. Ensure your app recovers well in the case of an unexpected event like a crash. Mobile phones have many functions. A call could come in. The user could be drop their phone in the toilet or something right in the middle of the purchase. I hope that doesn't happen. But you need to really recover well from this, because there's nothing worse than a user actually giving you some money and then you not fulfilling your end of the bargain. And then the next few are really more around security. And it's really your choice as to how much security you want to implement. Obviously, there's always ways for users to hack around the app and get access to the purchases without paying for it. And there's several security things that you can do to protect against that we have on our developer side. In the case of piracy, no method is truly 100% secure. And it really comes down to how much time and effort you want to spend to mitigate that problem, as to how many features you want to actually build in. All right, so that's the end of this presentation. We're going to start Android Wear in just a second. Does anyone have any questions? มีใครมีคำถามไหมครับก่อนที่เราจะที่ Android Wear Hi. So my question is going to be about the location API that you introduced before. I would like to do some math about geofencing and location based. The question is how good it is indoor. Does it work indoor? Yeah. So for the indoor accuracy, in the world we have we do assessment of certain like big shopping mall, etc. So it really depends on how much the coverage, right? So it's hard to say because it depends on the country and the availability of indoor maps information. So if the location doesn't have the indoor information, the accuracy will be poor. So. But provided that we have the maps of the whatever stores or the airport, whatever. Yeah, it should be like within a few meters, so the accuracy should be right in that level. Right already by the API, so you don't need beacons or whatsoever. Just ask for the location from the API, and it should work, right? And then we map that from our private map.
Yeah, the APIs are kind of abstracted away from the underlying implementation. Right. So we'll try to use as much data as we can to as accurately pinpoint the location as we can. In the future, when we have things like Bluetooth beacons and whatnot to more accurately define the location, that will just improve as time goes on. But really, it's going to be variable as to how accurate it is depending on what data is available. You know, Wi-Fi is available in that location, it might be more accurate than if it's not. Thanks. I have some question about how to promote the apps on Play Store. What do you think about the way to promote the application by the messaging application like in Thailand, we use Line. Line promote the application by invite the user friends to download it. What do you think about this? Promote the application by using Line. So using Line to promote your application? No. Line is using Line application to promote their application in Thailand. For example, now the top download application in Thailand, one or two of them is Line application from Line. And what do you think about this? I'm not sure if I'm understanding the question still. I don't know if anyone can help me out. But so they promote their application outside of Google Play or on Google Play? Inside their app. Inside their apps. They're promoting their own applications. Yeah. For example, they have Line chat and they have Cookie Run, and they promote their games on their apps. Within their own application? Yes. Oh, that's totally fine. I mean, there's no reason why you can't promote your own apps within your own apps. And they could even promote other apps within the app if they wanted to. Yeah. So I think in terms of policy, as long as the application when the user click on the link to the application, the link has to point back to Google Play. So that's the key part. So you can have an app showing a list of apps, but those apps actually pointing to a third-party website or third-party location. So that's the policy. Okay, should we keep going? If you ask in Thai, so I will translate. ใน Play Store มันจะมีแท็บโฮมฮะเราจะมีวิธีทำให้แอปเราหรือเราไปเปิดเป็นโฮมที่นั่นยังไง He asked is how to be on the spotlight on Play Store on the front page of Play Store. Good question. We get that a lot. So it's sort of we can't tell you exactly the things to do, but it comes down to building an app that users want, like a good quality app that users want. A lot of the things we talked about today are very important. The app quality checklist that Tony mentioned is very important. That our team uses that for every app to make sure that it passes that guidelines. The design guidelines and building an app that's responsibly designed that works across all types of screen sizes is also extremely important. Using the latest and greatest APIs that are available, whether it's in-app billing, Google Play services, Google Play game services, also is very important. After that, after you've done all those things, it's really a matter of having good reviews like 4-star plus normally, and then we'll find you. Thank you. เดี๋ยวผมแปลให้นะครับก็คือคำถามคือทำยังไงให้แอปเนี่ยขึ้นอยู่ในหน้าแรกของ Play Store คือการที่ทำให้แอปเราขึ้นไฮไลท์หรือสปอตไลท์คุณธรรมก็ตอบมาข้อแรกคือทำให้แอปเนี่ยมีคุณภาพที่ดี quality ที่ดีข้อต่อมาก็คือทำให้ what is the second one the first one is quality Design guidelines แล้วก็ทำให้ตรงดีไซน์ไกด์ไลน์ครับแล้วก็ถูก policy ไกด์ไลน์ responsibly designed ทำข้อ3ก็คือทำให้ตรงกับตัว responsive ให้เหมาะกับทุกหน้าจอนะครับแล้วก็ get a good review right good reviews ครับมีการรีวิวที่ดีขอถามสองคำถามแรกคือสิริสามารถโต้ตอบได้อยากให้ผู้พัฒนาทำได้อย่างไรบ้างแล้วก็ข้อสองสมมติว่าผมจะตามหาแอปContactใน Play Store ผมต้องการแบบอยากรู้ว่าคนนี้รีวิวยังไงเรียนตามรีวิวหรือว่าเรียนตาม
สกอร์ประมาณ So he had two questions. The question one is, he asked about the Google Now on Android. He saw that Siri have a good conversation with us, like Google Now with us, like even team wants to move down and just improve it, keep improving it every release. ก็ผมชอบฟีดแบ็กนะครับแล้วก็คิดว่าตัว Google Now น่าจะพัฒนาไปอีกเยอะก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ตอนนี้ก็คือ Voice Search ของ Google ก็รับภาษาไทยแล้วนะครับก็ลองเสิร์ชเป็นภาษาไทยได้ So second question he asked about can we sort the app by good rating with good the reviewer too not only good rating but with good reviewer rating good review rating with good reviewer rating as well. The reviewer rating. Okay. Well, the rating is from the reviewers, though. Yeah, the rating is if the reviewer give them 5 stars, yeah. Right? But we don't know who is the reviewer. So that's also a very good idea. Right now, actually, in Google Play Store, when you go and look at the reviews, the sort of 3 or 4 reviews that it gives you right on the screen, it actually be preferably from people in your Google Plus circles already. So it'll actually sort of highlight the based on apps you install, based on people that you know, and the apps that they've reviewed or installed as well. I think one last thing to add is like we actually constantly looking for high quality local applications. So Adam and I and Amit, we are on Google Plus. So if you find actually if you have good apps, you feel actually you meet all the quality checklists, all the guidelines, and you think it deserves actually getting featured, send us a G Plus post, including the link. We're happy to look at it. I mean, we may not actually feature all of them, but if they're good enough, we'd love to actually help you guys to nominate the apps to our editorial team for featuring considerations. I have a question about the operator billing. What is the revenue ratio? Like 70-30 or same thing like Google Play? The ratio of money you get for that billing? That's right. Yeah, it's 70-30. It's the same as regular purchases. The only difference is that the 30% it goes to whoever helps facilitate the purchase. So if it's like if the user ends up choosing DCB, the other 30% will be split up between Google and potentially the carrier that facilitated. But for the developer, it's always 70%.ก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีคำถามเนี่ยเดี๋ยวถามกันนอกรอบหลังจากจบเซสชันได้นะครับก็เดี๋ยวยังไงต่อจากนี้ก็เข้าสู่เซสชันที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันมาเป็นเซสชันที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้ไม่เคยได้ทดลองนะจริงๆดีไวซ์อันนี้ก็ยังไม่ออกมาหรือไงก็เรามาดูกันว่าเราจะเขียนแอปพวกนี้รองรับยังไงให้มันออกมาเมื่อไหร่ครับก็ผมขอส่งต่อเซสชันต่อไปให้กับคุณ I give you a for the
Okay. Okay. All right. You're stuck with me again for another presentation. So Android Wear. This is an exciting one. Who's heard of Android Wear? Yeah? No? Okay, no. Okay, so it's not that exciting for some of you yet. So Android Wear we announced a few months ago, and it's about extending Android into the wearable space. So in this particular example that you see here, it's extending Android onto watches. And you can see square face watches and also circular type watches. And it's going to be a platform that's based on Android as well. Yes, please, someone pull up the front seats. And it's really about glancing at a screen and being able to see some of the key information that comes from your smartphone or tablet that's in your pocket. Every day you must pull out your phone hundreds of times, type in the unlock code, look at something, then turn it off again and put it back again, and then do the same thing over and over again. So it's really, it's really going to be a way to quickly get that piece of information easily, and also be able to run queries easily for simple things like asking questions of Google Now. Oh, try it. The volume up on this? Can we use the volume on the TV or? I'll try. You're gonna have to do it without. She's got a jellyfish warning. We're going to Chromecast it across then. Technology. You can just do it from the phone. You don't need to have your phone connected. It's incognito. Let me just. เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ That was working okay, right? Oh yeah. The video is just. Mine's not.
Be there too. Okay, so hopefully that gave you kind of a taste of what Android Wear is like. Some of those features are not yet implemented, especially the one where the garage door opens up at the end. But these are the things that could be possible with Android Wear in the future. So before I talk about what's available right now in Android Wear, which is the preview SDK, I wanted to quickly recap the notification system that Android has already. The reason being is that Android Wear actually taps heavily into the notification system that's already in place for Android. So the notifications on Android, they're very personal, they're very powerful. They're the things that you get when you swipe from the top of the screen on Android and pull down what's happening on your device, what's happening in your life. They're extremely contextually relevant, very time sensitive, and they always take you to the right place. So when you tap on them, they take you to the full app experience so you can see what's going on with that particular app. Now, since Android 4.1 Jelly Bean, notifications were actually enhanced substantially. They were actually turned into something we call rich notifications. So instead of just having a small image and then a title and a little bit of text, as of Jelly Bean onwards, you can actually include a lot more information. And you do that using these things we call notification styles. And here's some examples. This one is called Big Text Style. And as you can probably guess, it allows you to include a lot more text in the notification. So this is perfect for something like an email where you may want to see a little bit more information about what's in the body of that email. Another one's called Inbox Style. And this is perfect for when you get, say, multiple messages from one particular application, and you need to collapse those messages into something that's sort of concise and glanceable that the user can look at. In this case, we've got a notification from Gmail, and 3 separate emails have come in, and they're being collapsed into one notification that you can easily parse and read. Another style is called Big Picture Style. As you can guess, it has a big picture, and this is useful for social networks or image sharing applications. And you can actually show this beautiful sort of fully cropped image directly in the notification. And then lastly, actually these notifications just use the standard Android view system or remote view system. So you can actually completely customize what appears there in the expanded notification. In this example, we've got Pulse, which is a newsreader app, and they've gone and sort of built this nice little horizontal grid of news items that the user can tap on to be taken to the latest news articles. So these rich notifications are great, but if they were all expanded, you wouldn't be able to fit many notifications in your notification tray. It would just be full of all this additional information. So in most cases, notifications actually stay collapsed. They stay in their sort of thin, normal state. Just the most important notifications are expanded. And normally that means the one at the very top of the screen is expanded, but in other cases it could be expanded as well. The way you actually go and expand these is you just drag down on top of the notification and then drag back again to collapse it. There's also another way to do it is using 2 fingers to drag down and drag back to collapse it. And then on the right, you can see you can also add actions directly to notifications. So
In this case, we've got a calendar invite, and you can directly snooze or email the guests from the notification. Now, all this is already in Android. It's already been in Android for quite a while since Jelly Bean. But the great thing about notifications is that they're semantically defined. You just say, I've got action 1, I've got action 2, and here's my information, and Android displays it on the phone or tablet for you. And you can see where this is going. Android Wear can take these notifications and display them in another dimension, a way that makes sense on a wearable device, on a much smaller screen. One last thing worth mentioning is that notifications also have this concept of priority. And you can set, I think it's one of 5 priorities: minimum, low, default, high, max. And this helps Android screen. And it can also help hide them from Android Wear. So, you know, if Google now sometimes will give you information about your commute home. It'll say there's traffic and there's extra 10 minutes on your commute home. You don't always need to be notified of that. So that could have a lower priority. And that means that these opportunistic type priority, notifications don't always have to show. They can just show at the right time in the right place. In terms of backward compatibility, so there's sort of a few different states for notifications. Pre-Jelly Bean, there was only these thin notifications, and then Jelly Bean onwards there was the expanded ones, and now we have like Android Wear coming onto the scene. So we actually have a class that's in the support library called Notification Compat, and it's a class that you should always use when building notifications, no matter what you're doing. And the reason being, it's actually a class that degrades gracefully on older versions, but then uses the latest features of notifications on the newer versions of Android. So that's available right now. It's in the support library already. And then the last piece of the puzzle is something called the Notification Listener API. And this was introduced in Android 4.3, which was also named Jelly Bean. And this is actually a feature that any app can take advantage of as well. If a user decides to, they can give your app access to the notifications, everything that happens in the notification tray. When a notification comes in, when one gets dismissed, when a button's pressed, whatever it is, an app can listen to all of these events. And this is actually what Android Wear uses to pass the notifications to the wearable device. But as I said, it's a regular API. Anyone can actually tap into it. The user has to opt, they have to choose to give your app access to those notifications, because obviously there can be sensitive information there. All right, so that's notifications. Now, what we announced a few months ago is something called the Android Wear Developer Preview. So this is a preview SDK that you can download right now. It actually comes with Android emulator images, so you can actually fire up an emulator with the Android Wear device on it. And it comes with some basic APIs to actually tap into notifications. And you can go out and try it right now. Now, obviously, this is not a finalized API. It's still in progress. So it's not designed to launch production apps with, but it's really designed for people to get thinking about what they can do with Android Wear, how they can enhance their apps, what kind of cool things they could do in the future. So I want to talk a little bit about the developer preview. There's actually 2 main modes that are included in the developer preview. The first one is called Suggest, the context stream. So this is Android Wear's way of bubbling up content, interesting content, useful content, practical content into the user's wearable device at the right time. And you basically get this beautiful list of vertical contextual cards, which are from notifications. The user can swipe up and down to navigate through the cards. Only one card is viewable at a time, so that it's easy to read. The user can look down and easily see what's on the card. Swiping left reveals additional cards related to that particular card. It could be things like actions, taking action on that notification. Like for calendar, it could be dismissing the invite or replying to guests. And then swiping the other direction to the right just dismisses the card. And if any of you have used Google Now before, it actually performs very similar to the card screen that you see in Google Now. And then the second mode is called Demand, or the cue card. This is where the user wants to actually go and act upon something. They want to take action, they want to be proactive. They're not waiting for a notification to come in. And this is engaged by tapping on the little G symbol in the top right.
Or you can say, OK Google, and the watch will spring to life and start listening for your words. Just like with the context screen, you can swipe up for additional actions. And the great thing about this is, eventually, multiple apps will be able to register for the various actions. So your app could intercept these particular actions. One action might be, call me a taxi. And then when the user selects it, they can choose which app they want to be able to call a taxi. It could be a local app that's relevant to Bangkok. It could be a relevant app that's useful to someone in Sydney. And that way, we're not reliant on building all this functionality ourselves. We can tap into the third-party developer ecosystem again. Okay, so how do notifications that happen on your phone or tablet look on an Android? Here's an example from Google Hangouts. On the left, you can see what the notification looks like on the phone. And on the right, you can see how we've taken that same information, the same semantic information, and shown it in a sort of beautiful wearable version of it. The great thing about this is no effort from the developer at all. If you already tell the notifications on the left, it's just going to show as it is on the right. You can see the app icon shows there automatically. The image that shows on the left of the notification shows this sort of beautiful cropped background. And then the text and the person shows there in the card. Here's a few more examples. You can see Gmail. Then if you swipe there to the left, you actually get to view additional actions. So the Gmail app already supports this. It shows archive directly in the notification. And so by no further action, the Gmail app will automatically have this archive action to the right of the original card. So if the user knows they don't want to do anything with that particular email, they can just hit archive directly from their wearable device. The email's gone. They don't have to pull out their phone at all. Okay, so in the developer preview, there's 3 main nodes that you can use to enhance the notifications. So as I said before, if you have notifications, it'll already work with a wearable device. But these 3 things let you add additional functionality that work on the wearable device. The first one is called pages, adding pages to a notification. This lets you customize the additional pages that show next to the notification. Sorry, next to the main card. Second one is called stacking notifications. And the last one is called receiving voice input. ข้างหลังครับโทษทีนะฮะขอเงียบนิดนึงนะครับเหลือประมาณแค่10-20 นาทีนะครับสนใจฟังกันนิดนึงครับ So I talk to them too. Sounds good to me. And the last one is receiving voice input. So you can actually receive input from the wearable device directly to your smartphone or tablet. So all of these methods actually use this thing called a wearable notifications class. And what you do is you basically just build the notification as normal using the notification class that I mentioned before. And then you pass that builder object directly to the wearable notifications class, which lets you add additional functionality onto the notification that will show on the wearable device. So I'm showing you this now because all 3 of these methods, essentially, all 3 of these additional features, essentially use the same kind of structure. Okay, so the first one is adding pages to a notification. You can see that there's an initial page, it's a calendar invite, a reminder that in 10 minutes there's a picnic with Rachel. Now, that's great information, but what happens if you needed to know where it is, or you need to know the special notes that were to do with that calendar invite? So you could add an additional page next to the first page that has this information. Another example I really like is weather. So weather on a wearable is fantastic. I can look down and I can see what weather's coming up. But what happens if I don't want to just see the weather for later today or for tomorrow? What happens if I want to see the weather for the day after or the day after that? The pages would be perfect for this particular case as well. You have current weather on the first page, and you swipe across to see the weather for tomorrow, swipe across and see the weather for the day after that. So let's have a look at how that's built. So as I said before, you just build your notification as you normally would using the notification compat class. It's a pretty straightforward class where you can just chain a whole bunch of calls together to provide information about the notification.
give a setting, a small icon, a content title, the actual text of the notification, and then what happens when you tap on the notification. And then we're going to create a second notification. This is a separate notification. This is what's going to show on the second page. We're going to give it a big text style, which is that style that I was talking about before. And we're going to go and create that second notification, just as we did with the first. Then we're going to build this two-page notification using the wearable notifications builder class. And you can see here we pass it the notification builder from the first notification, and then we add page. We use this method called add page, and add the second notification. And this just returns to us a regular notification that we trigger. And on the smartphone, it's just one notification as normal. But on the wearable device, it will show separate pages for each of those notifications. So that was the first one. The second one is stacking notifications. Now, on your phone, when you receive multiple Gmails, you'll notice that the notifications are actually collapsed down into one notification, as I mentioned before. Otherwise your notification tray would just be cluttered with a whole bunch of notifications. What stacking notifications let you do is actually create separate cards for each of those ones, so that the user can actually tap into them and see the full card content for each one of those emails. So on the smartphone, you'll just see one collapsed notification, but on the wearable device, you'll see this sort of collection of cards. And tapping on it actually split the cards out so that you can actually see each Gmail separately, and you can respond to each one individually. It looks something like this. So on the left is what you would see normally if Gmail just supported Android Wear. On the right is what you would see if you added support for stacking notifications. Once you tap on that, they split apart. So let's see how we implement that quickly. You create a constant string that's called group key emails here, and this is going to be a group ID that tells the wearable device that we should group all these notifications into sort of one cluster together. Then we go ahead and use the standard notification compat builder again. And then when we wrap it into the wearable notifications builder, method set group and pass it our special ID. And then you actually just repeat this process over and over again. You could repeat it, say, 5 times if you wanted to, and we would create 5 cards sitting together in a nice little stack on the wearable device. The one problem with this is if you create 5 individual notifications, on the phone it's going to start to show 5 separate notifications for Gmail again. If someone gets 20 emails, that's going to be 20 separate notifications on the phone. That's not going to be that useful for the user on the phone. So what you can actually do is create this thing called a summary notification. And you do that by specifying this special group number called group order summary. And then this notification will show on the phone, and the multiple cards will show on the wearable device. Okay, and then the last way that you can enhance your app Android Wear is to receive voice input directly from the wearable device. So Android Wear devices will have a microphone in them, so you can say things like "OK Google" and ask it questions. But you'll also be able to respond by voice to third-party applications as well. Now, the main example of this is something like a messaging app. It could be SMS, it could be Hangouts, it could be Line, it could be WhatsApp. Whatever your messaging app of choice, if they choose to support this, you'll actually be able to tap reply directly on the wearable device, speak to your watch, and have that text go to the app and send in the background, so you don't even have to pull your phone out of your pocket. You also have the ability to specify some canned responses. And so in this case, you can see yes, no, and something else below that. So the user can actually tap on one of those as well to send their response directly without having to speak to it. Now, after the user speaks the reply, they'll actually see all the text come out on the wearable device, and then a little timer countdown will start. And if they don't press anything, the message will send. If they press, it'll actually cancel so that it doesn't send. So in terms of implementation, it's also fairly straightforward. You create an extra constant string. In this case, it's extra voice reply. You give it a label, so you could just say reply, but it could be something else. And then you create this object called remote input. Using remote input builder, you pass it that constant intent value that I mentioned before,
You set the label and you build it. And then, when you go ahead and create your wearable notification, you add this method called add remote input for content intent, and you pass it that object, the remote input object. That's all you have to do. And what that will do is, do I have it? Yeah. When the user chooses reply from the wearable device, it will actually trigger your app in the background. And your app will receive this extra piece of information from the wearable device. It's that same intent that you mentioned before, extra voice reply, and it'll include the full text of whatever the user spoke to the wearable device. At that point, you can go ahead and send a reply directly through whatever mechanism you would normally use, and then you actually finish up the activity. So you don't actually show a UI. You want the UI to go away. And so the user doesn't have to actually dismiss anything on the phone. They don't even have to pull it out of their pocket. All right, so that's what you can currently do with the Android Wear Preview SDK. But there's a lot more coming. These are some of the things that are coming in a future release when Android Wear is out of preview mode and out in a full SDK. I can't tell you when that will be exactly. The team is working as fast as they can. Things that are going to be coming in the full SDK version are things like building a full custom UI app that can run completely on a wearable device outside of this sort of notification system. The expectation is that most apps won't actually need to do that. Actually, most apps shouldn't do that because we want the experience of the wearable device to be very consistent, very clean, and very concise. But there are still use cases where an app may want to do something completely custom. And so in those cases, there will be the possibility to go build regular Android views onto the wearable device. There'll also be the ability to send and communicate data between the wearable device and the smartphone or tablet. So, for example, if your phone runs out of battery, you still want to be notified of any upcoming calendar appointments on your watch. And so you'll actually be able to synchronize data to and from the wearable device and things like that. There'll also be the ability to control sensors, both for the wearable device to control sensors on your phone, and for your phone to be able to tap into sensors on the wearable device. One of our launch partners, Motorola, who's building a watch called the Moto 360, actually has a heart rate monitor built directly into the watch. So that your smartphone can actually pull in the data from the watch and read your heart rate, maybe while you're going for a run or something like that. Then lastly, voice actions. Third-party apps will be able to contribute and participate in voice actions from the wearable device, so that we can extend and embrace the ecosystem that already exists for Android and Google Play. I wanted to quickly show you some concepts that are floating around the community. So these things, just to clarify, these don't currently exist, but I thought they were just interesting things that the community built as ideas for Android Wear. So I'll just quickly scroll through them. This is a good one. You know what's going to happen, right? All right, so key takeaways. If you want to make your app behave well with Android Wear, just use our notification best practices that already exist. If you want to have a bit more of a play, get the Android Wear Preview SDK and try and enhance your notifications for Android Wear with the 3 methods that I talked about. Think about the 2 modes for Android Wear, that's suggest and demand. And lastly, more is coming soon, so keep your eyes peeled for more from Android Wear in the coming months this year. The link for the Android Wear. Okay, thanks very much. คำถามไหมครับยกมือได้ค่ะคือจะถามว่าจาก Android Wear Preview ของ YouTube อะค่ะอันแรกเลยอะค่ะที่มีแบบโชว์เข้าไปคือว่า
ดึงจากไหนอะคะดึงจากเครื่องคือแบบแคปเจอร์แล้วส่งอีเมลไปแล้วแบบเอาแมปโชว์จากไหนอะคะคือ what she asked about is in the YouTube video you show before how can we get the map location and map image from which API? Okay, so first of all, the video is fantastic, but it's more of a marketing video right now. Well, with that said, it's actually not that hard to get a map. So with the Google Play Services has the Maps API. We actually have an API called the Static Maps API, which lets you basically just request an image from the web using a URL, and it returns back a static PNG image. And you could easily supply that to the Android Wear notifications, and it would just show in the background for you. So it's actually possible now anyway. It wouldn't be interactive in that case. But when the Android Wear preview SDK comes out and it's the full SDK, you can build full applications. You should be able to just include the Maps API on there as well. And it should. Okay, if I hold my phone like this and have an Android app in the same hand, and okay Google, what's it's gonna be? It's gonna have a, like run the same command or duplicate it, or it's gonna what is it? So that's an excellent question. So only some phone devices currently support always listening mode, where it's always listening. So it'll only really be a problem on those devices where you have the phone like on and talking. But you are right that you could possibly trigger both. And I don't know if there's any current plans to protect against that. Hopefully there is. I am not familiar with what they're doing, but it's a very good point. What is the expected battery life of these devices? Good question as well. So right now, what Google is working on is really the platform. We currently haven't announced any plans to build a hardware device ourselves. The two partners we've currently announced are building devices, LG and Motorola. And really, we want to leave it in the hands of the device manufacturers, the OEMs, to sort of make the trade-off on what they should prioritize. So if you've seen the test devices right now from Moto and LG, you'll see the Motorola one is sort of higher end. It looks like a real watch. It's round. It has a metallic finish. It'll probably be more expensive though, right? The LG one is sort of like aimed to be. It still looks good. It sort of looks a bit like a Pebble watch, and it still looks like it'll be a great device, but it doesn't have some of the features the Moto one may have. So they're both going to be great devices. And they both probably have different battery lives. It's really just a trade-off for the OEMs to make. But I will say that the current expectation for Android Wear devices is that they will always be on. Like you'll always be able to see something on the screen, and that will mean battery life is going to be very, very difficult for them to solve. But it's something the team is very aware of. Very short one. Can you emphasize on the push notifications that is sent to the Wear? But how about the feedback of the app? Like, for example, after voice activity, I say, okay, send email whatsoever, right? I need the feedback whether it failed or not. Can the app send back to the Wear? So it could through the notification system right now. It could trigger a notification to say message successfully sent, but there's no equivalent of something called toasts on Android right now, like a sort of very lightweight pop-up notification that shows something like that. There may well be something in the final SDK. There's nothing like that in the preview SDK right now. Another question? So instead from the watch and for wearable device, are there any plans for creating a larger device? Yes, it's good. Good you picked up on the fact that I don't always say watch. It's really a wearable platform.
So it could be other wearable type devices. So right now there aren't any brands, but the idea is the platform is agnostic to what kind of device it is. It doesn't have to be a watch. And actually, some of you might be familiar that we have another wearable device already. Google does, Google Glass, and it actually is not based on the Android Wear platform at this point in time. I'm sure someone's going to ask it soon enough, so I'll just reply to it now. They are currently completely separate, although they have a lot of similarities. But the hope is that in the future the teams will converge on a similar, or on the same APIs and same platform. Okay. For the future, for the Google Wear, can we use the smartphone in the watch? So can you use the smartphone, like can you use the watch call? Like make a call? Yes. Yeah, sure. I mean, that's the second mode of trying to actually take an action. So it could be send a message to someone, say the message out loud, and it will send it to the regular messaging app. Okay. Like separation, well, a notification on phone and on the wearable, if it just came up, like my friend sent me an email and I use the phone, like on that my watch, also it's going to vibrate, like on on those two devices at the same time. Because it's gonna be so annoying. Like, is it synchronized between the two? Is that what you're asking? Yeah, it's synchronized, but if my phone is turning on and I can see the notification on my phone at that, we like on my pocket. So you're saying it will notify you 2 times? It's gonna be very annoying. Yeah. Okay. So yes, it will notify you 2 times. The hope is that there'll be greater control and greater accountability for apps that have many notifications that annoy users. And so within the Android Wear app, there could be the capability to disable certain apps from buzzing on your wrist as well. So if that friend is always sending you annoying messages through Line, you could potentially disable Line from buzzing on your wrist as well. But yeah, in the current state, in the preview SDK, it's just going to send notifications on both devices. One thing to add is when you dismiss a notification, it actually will dismiss the one on the other device as well. Yeah, they stay synchronized. Is this for the voice input? Is this only support English? Only English right now, or do you have any settings for the local? For the emulator or for Google Now in general? The wearable SDK right now, it just has one image. There's no ability to set locale. It's really just designed as a preview for what's coming. But eventually, it actually just taps directly into the regular. So the voice input for the Wear, we can use only English now. So wearable devices don't currently exist. It's just a preview SDK. So yes, on the emulator, you can only use English. But when it actually launches, it actually just taps into Google Now, like the regular Google Now voice recognition. So any of the languages we support through Google Now will be supported through Android. Because in smartphone we can tap the screen and change the local. Yes. The language. Yes, you can. The voice input. Yeah. But for the web, we have to change in the smartphone. Yeah, you can change it on the phone. Is that what you're saying? To change the voice input of the web. Yeah, eventually you'll be able to when it actually launches the device. Okay. Thank you, Mr. Lim, to sharing with us tonight. And my question is like a bit conceptual about if we have a wearable device, we have watches, we would have watch and the tablet. Can we just, for example, we have a notification from the email on Google Watch, and then can I swipe that notification and the message, the emails appear on the tab? Is it possible? So basically, fling an email from the wearable device to a tablet. Not right now, you can't, but theoretically that would be possible. Actually, I mean, with a custom app on Android Wear, when that eventually launches,
you could be responsible for that behavior yourself, and it could work. It's not going to be built platform at the moment though. Can they communicate? Right now, the Android Wear device pairs with just one device. So you have to choose like one primary device to pair it with. But in the future, you could imagine it has Bluetooth, it has Wi-Fi, it could actually go and connect to other devices. อีก2คำถามนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะขอเป็นนอกๆนี้ What version of Bluetooth on Android device is supported with Android Wear? Which Android devices do we support joining to Android Wear? Bluetooth version. Bluetooth. Yeah. Does it use Bluetooth to connect between the What devices? version of Bluetooth? Yeah. 2.0 or 4.0? Okay. So actually, we don't specify how the Android Wear device connects with the smartphone. It's kind of agnostic to the APIs. The APIs sit a level above that. That said, the obvious choice for connecting between them is BTLE because it's the most battery efficient and very workable for a wearable device. So most likely, like the Moto 360 and the LG will communicate via BTLE. คำถามสุดท้ายครับ last question ดีไหมนะโอเค My application have around 500 downloaded, and now I got a big problem. I'm using this GCM push notification. After the user open my application, then they send a request to the GCM Google Cloud Messaging, and after that they respond me Google respond me GCM ID, and then I'm store the GCM ID to my database, and then now there's around 500,000, and when we develop the backend to push notification to the user, there is a lot of error, and I'm trying to find them why they return a lot of error. Google tell the message from the last one is the GCM ID is not met with Google Cloud. I'm fine the answer more. If the user is not user uninstall my application, there is this problem is gonna happen. And today I'm gonna argue how to check the GCM is available or not available in Google Cloud. Can you tell me how to check it? So actually, Tony might answer this, but my understanding was when you send a message to GCM on our servers and it sends back an error, it should tell you if the ID is no longer registered to your app, and then you should remove it from your database so you don't send it there again. Is that right? The other thing is when the user actually get an update of an application, there is a chance actually there's no guarantee the registration ID is going to be the same for every user. So what you really need to do is when you launch your application after a version update, you should actually update your database at that point. When the user first start using your new version of your application. So that way you can always keep synchronized on IDs. This means I can delete all user, right? All user. Instead, you should always updating the new ID. So that way, at least you have guarantee actually all your user currently install your app will receive the notification. I may know the current user, right? Okay. ขอบคุณสำหรับทุกคำถามนะครับที่ถามตั้งแต่เซสชั่นแรกเลยก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มางาน Android Party นะครับกันมาแล้วก็รวมนับกันในวันนี้ก็100 กว่าคนนะก็
ยังไงก็เพื่อให้เป็นการแสดงความขอบคุณกับสปีกเกอร์ทั้ง4ท่านนะครับเราอยากให้ทุกคนขอบคุณกันเป็นภาษาไทยนะพูดขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับพร้อมกันทุกเซน thank you โอเคนะครับ3 4ขอบคุณครับขอบคุณค่ะมิน thank you มินชายขอเสียงตรงนี้กับสปีกเกอร์ถ้าเกิดว่ายังมีคำถามอะไรนะฮะก็นอกรอบกันได้ครับร้านนี้เปิดอยู่พักหนึ่งนะฮะก็วันนี้นอกจากสปีกเกอร์ที่บินมาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ทางโชว์จากรีเซิร์ชเนี่ยเรามี Android Developer เก่งๆอยู่มาตรงนี้หลายคนเลยครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนยังทำความรู้จักกันหรือสอบถามกันหรือพบปะกันได้นะฮะก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยผมจะอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับตัว GDG นะครับหลายท่านใครเพิ่งเคยมาอีเวนต์ของ GDG ดีไหมครับดีไหมหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับก็มีGDG ก็คือ Google Developer Group นะครับแต่ว่าผมมีเกมให้เล่นกันเล็กน้อยรู้ไหมครับว่าตัวเลขนี้คืออะไรมีใครตอบได้ไหมใครโอเคเลขวันนี้แหละเกือบไม่จริงๆอาจจะคล้ายๆเลขวันนี้แต่ไม่ใช่ครับจำนวนสมาชิกของในประเทศไทยใช่ไหมทั่วโลกในยังในประเทศไทยมีประมาณ 5,000 คนถูกครับจำนวน chapter GDG ทั่วโลกนะครับก็เราเป็นหนึ่งใน chapter นะที่กรุงเทพก็เป็นหนึ่งใน chapter ของ GDG ทั่วโลกเลยเพิ่งผ่าน500มาผ่าน500 chapter มันก็ไม่กี่วันก็ในประเทศไทยจริงๆแล้วมีอยู่ประมาณ10 กว่า chapter นะครับก็ฝากติดตาม GDG Thailand ในทุกพาร์ทแล้วเดี๋ยวเขาจะรู้ว่ามี GDG ที่ไหนทำอีเวนต์อะไรบ้างนะฮะก็จริงๆก็คือเนี่ยครับเป็นกลุ่มที่คนที่สนใจโปรดักต์ของ Google ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Android ก็ตามโฟมหรืออะไรก็ตามเรารวมตัวกันกลุ่ม Developer มาจัดกิจกรรมก็มีทั้ง Meetup Workshop แล้วก็ Hackathon นะฮะมีหลายกิจกรรมเลยอันนี้เป็นรูปที่กลุ่มของ GDG ทั่วโลกเลยไปถ่ายตัวร่วมกันที่งาน Google I/O ปีที่แล้วผมอยู่ในนี้ตัวเล็กๆสักคนหนึ่งครับพูดถึงงาน Google I/O ปีที่แล้วครับเป็นครั้งที่จัดขึ้นปีที่6นะฮะก็จริงๆสำหรับปีนี้ก็กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ 25 มิถุนายนนะเราจะมีอีเวนต์กันที่กรุงเทพเหมือนกันแล้วก็ต่างจังหวัดก็จะมีเหมือนกันก็อันนี้เป็นสถานคร่าวๆฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูกันอีกทีแต่แน่นอนครับว่าข่าวร้ายคือปีนี้วิกกันดัฟราก็คือคนที่เป็นคนจัดงานในโอตั้งแต่แรกคนตัวตั้งตัวตีก็ออกจาก Google ไปแล้วนะฮะปีหน้าจะเป็นปีสุดท้ายที่เขาขึ้นเวทีนี่เป็นรูปงาน Google I/O ที่จัดทั่วประเทศไทยปีที่แล้วก็มีที่กรุงเทพขอนแก่นเชียงใหม่แล้วก็พิษณุโลกนะครับกิจกรรมที่เรา GDG กำลังจะจัดต่อไปก็มีอันหนึ่งที่เราพาร์ทเนอร์กับสปส.นะฮะก็คืองาน Health and Challenge คือเป็น Hackathon Android ทำแอปเกี่ยวกับสุขภาพสุขภาวะนะครับส่งเข้ามาแล้วก็จะประกวดกันอันนี้คือส่งไปสมัครเข้ามาได้ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับจริงๆวันนี้มีคนที่ชนะ Health and Challenge ครั้งที่แล้วด้วยอยู่ตรงไหนเลยโอเคเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวแล้วก็แนะนำแอปแต่คร่าวๆก่อนเขาเป็นคนที่ชนะโดยแอปชาเลนจ์ปีแล้วเขาเต็มต้นเลยครับสวัสดีครับผมชื่อเอนะครับก็ทำแอปพลิเคชันเพื่อสุขภาพชนะเลิศปีที่แล้วนะครับชื่อแอปอะไรครับชื่อแอป Plan Money ครับเราเข้าไปใน Google Play Store ได้นะชื่อแอป Plan Money เป็นแอปเกี่ยวกับการเป็นแอปเพื่อสุขภาพครับแต่ว่าเป็นสุขภาพทางการเงินที่จะช่วยให้การคิดรายรับรายจ่ายกลายเป็นเรื่องง่ายและก็สนุกจริงๆผมชอบไอเดียของเขามากนะที่ชนะนี่เพราะว่ามีทั้งเป็นการ์ตูนเป็นตัวต้นไม้เป็นตัวอะไรคือแอนมันนี่คือเป็นตัวกระถางต้นไม้แล้วเราให้ออกเงินต้นไม้ก็จะโตตามสิ่งที่เราต้องทำก็แค่บันทึกรายรับรายจ่ายต่อเนื่องนะครับต้นไม้ที่เราเลือกปลูกเนี่ยก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันแล้วพอถ้าเราไม่ได้บันทึกหรือบันทึกนานๆไม่ได้เหี่ยวแล้วก็ตายแล้วก็พอโตเต็มที่เราก็จะย้ายกระถางมาเก็บไว้ก็จะขายเอาเงินไปซื้อเมล็ดพันธุ์ต้นอื่นมาปลูกก็ได้ลองเข้าไปโหลดดูแอปลองเล่นกันได้เป็นไอเดียก็เป็นขอบคุณมากครับจริงๆยังไม่หมดนะฮะนอกจากตัว Health App Challenge ที่จะมีจริงๆเรามีนอกจาก
นี่เรามีคอมมูนิตี้หนึ่งมีใครรู้จักคอมมูนิตี้นี้มั้งครับSleeping Forest ครับเป็นคอมมูนิตี้ Android ยังไงก็เจ้าของบอกก็เจ้าของคอมมูนิตี้ก็อยู่ข้างๆนี้เดี๋ยวผมขอเชิญคุณเอกขึ้นมาแนะนำตัวแล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับบอกตัวนี้ก็สำหรับม็อกของผมถ้าเป็นพวกเกี่ยวกับข้อมูลการพัฒนาแอป Android นะครับก็จะมีหลายๆอย่างอยู่ในนี้หลายคนน่าจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะรวมไปถึงพวกอย่างล่าสุดที่จะออกเรื่องของอะไรที่อัปเดตมาใหม่ในแอป Android ผมพยายามอัปเดตใหม่เรื่อยๆการติดตั้งโปรแกรมเมื่อก่อนจะเป็นเวอร์ชันเก่าจะมีเวอร์ชันใหม่มาผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยล่าสุดก็คือการขายแอปบน Play Store ผมอัปเดตให้เรื่อยๆใน3 วันที่มันออกมาก็จะเห็นตัวบอกนี้มาประมาณกี่นานแล้วก็ประมาณ2 ปีกว่าครับ2 ปีกว่าแล้วก็มีคนไปถามไปตอบอยู่ในนั้นใช่แล้วก็มีคนไปรับทำโปรเจกต์ผมไหมครับอย่างนี้มีไหมไม่มีจะทำไหมครับไม่รับก็ขอฝากกันนะครับตอนนี้มีโปรเจกต์ตัวหนึ่งหลายคนยังไม่ได้ข่าวครับชื่อว่าก็คือเป็น Develop Device Information ตัวนี้ผมจะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวเครื่องทั้งหมดขึ้นเซิร์ฟเวอร์ของผมแล้วจะแจกให้นักพัฒนาทุกคนที่ต้องการข้อมูลเป็นการดู Data นั่นเองใช่ครับผมตอนนี้ก็สะสมได้เกือบ100 เครื่องครับก็คืออยากให้ไปเซิร์ชดูแล้วก็ช่วยกันกดส่งเข้ามาแล้วผมจะทำหน้าเอาไว้ให้ดาวน์โหลดข้อมูลได้ครับผมจะมีพวก CPU RAM Storage หน้าจอเซนเซอร์ฟีเจอร์ต่างๆที่ในเครื่องนั้นมีครับผมเราจะได้เอาไปพัฒนาได้อันนี้ฝากด้วยครับก็ฝากทุกคนกับคอมมูนิตี้นี้นะครับก็ฝากทุกคนก็พอของปากของคอกันนะก็อีเวนต์หนึ่งเป็นอีเวนต์สุดท้ายที่เราจะแนะนำกันวันนี้เรามีเวิร์กช็อป Android กันอีกทีนะครับวันนี้เรามานั่งคุยมานั่งฟังมีทักกันแล้วเราจะมีเวิร์กช็อป Android เป็น Advanced Topic นะครับที่ทาง GDG เนี่ยจะร่วมกับ Research นะครับกับคุณโชว์วันนี้ก็ทุกคนก็จะพบกับคุณโชว์ได้อีกวันนั้นนะครับก็เข้ามาครับใครมีแอปอยู่แล้วเข้ามาเรียนรู้เราไม่ได้สอนแต่เบสิกนะเราสอน Advanced สอนหลายๆเรื่องเลยครับก็ทั้งเรื่อง UX เรื่องการเขียนโปรแกรมเรื่องการต่อ API อะไรต่างๆแล้วก็เรื่อง Monetize กับ Research ด้วยครับก็สุดท้ายแล้วเนี่ยตัว GDG ของเรานะครับก็ถ้าเกิดใครอยากจะ contact นะครับเรามีเพจอยู่ที่ Google+ นะครับก็เป็น google.com/gdg Thailand นะครับแล้วก็เว็บไซต์ gdg.th ก็วันนี้ผมเป็นตัวแทนของทีมงานทุกคนนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้มากเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณร้าน A-Journey ด้วยนะครับก็ไว้พบกันใหม่นะครับในงานต่อไปที่กำลังจะใกล้จะถึงนี้ก็ทั้ง Android Workshop แล้วก็ I/O Extended ที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้านะครับก็ติดตามข่าวสารได้จากทางนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนครับแล้วก็ enjoy networking กันต่ออีกก่อนกลับได้ครับขอบคุณครับผมมีพวงกุญแจ 3D printer เอามาแจกให้ Android เป็น Android KitKat นี่มีหมด4 ชิ้น4 ชิ้นเราเริ่มจากไหนในความร่วมมือคนที่อยากได้ตัว 3D printing รูปแบบAndroid KitKat กินได้ไหมครับอันนี้กินไม่ได้นะครับแจกไม่ได้คิดเลยผมถามนิดนึงครับ URL ที่จะเข้าไปไซต์อัพตัว developer preview ของ Android Web คืออะไรครับใครทำได้ developer.android.com/web ถูกต้องครับอีก3 อันเดี๋ยวผมถามต่ออีกคำถามครับแอปที่ผมบอกคือส่งข้อมูลขึ้นเซิร์ฟเวอร์เกี่ยวกับเครื่องของเราใช่ไหมครับแอปตัวนั้นชื่อว่าอะไรServer Device Info ต้องครับตอนนี้เหลือหัว Android 2 หัวนะครับอยากได้เดี๋ยวเราหลังไม่คำถามต่อไปนะฮะถ้าวันนี้นะฮะติดต่อคุณโชว์กลับไปนะครับแล้วก็ทำแอปแล้วก็ติดตัว Reserve เนี่ยคุณโชว์มีคูปองมาคูปองนั้นจำนวนกี่ดอลลาร์ครับ$100ถูกไหมครับคุณโชว์โอเคครับ
คุณโชยังอยู่กับเรานะครับใครที่ต้องการคูปองแล้วก็ตั้งใจจะติดแอดของวีเติร์กนะครับก็ติดต่อคุณโชได้สุดท้าย URL ของบอกของคุณเอกคืออะไรครับ URL นะมีถามกันด้วยอ่ะถูกไหมครับคุณเอกไม่ใช่1 2 3ยกมือครับมีจะตอบอะไรใช่ครับผมเราพี่แล้วก็ขอตัวก่อนหน้านี้พี่น้องไม่ใช่โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็ enjoy กับ enjoy developer แล้วก็ enjoy advocate ที่มาในวันนี้นะครับขอบคุณครับคนที่ขับรถมาจอดแล้วได้บัตรจอดรถไปนะครับเดี๋ยวติดต่อคุณวินนี้นะครับ
So look at this stuff. It's a platform that design and